Peanut Bucket. 40 Munchkins for 349. The magic of radio. Here we go! This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa de Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ser con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Saben el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Alas 7:09 del día. Hello, good morning. Good morning, good morning, good morning mga vecinos. ¿Qué tal, qué tal, qué tal ustedes todo este día? Como siempre, día Sábado. Maskin Sábado mga vecinos, as usual. Habla pa sila, business as usual. Como siempre, también el número uno programa na televisión que te servisya con todo con ustedes todo el día, lunes hasta sábado, para hacer entender con todo con ustedes acerca ng mga caliente, mga asunto, mga issue que te konfronta kanaton. On a Saturday morning, December 21, 2019, que quiere decir mga vecinos, cuánto dormida lang? Tres dormida lang. Pasko ay tamen. Este si Philip Amoy, kita sa imbitasyon con todo, itasaluda. Good morning, mayong buntag. Magandang umaga po. Assalamu alaikum. Live ustedes ta po di mira kanamon este mga tiyempo ita po di uwi na GBPI TV 11. Na Channel 11, libre lang sa mga bisinos. It's a free TV. Of course, bien live kami hook up na 95.5 Magic FM. At the same time, you can also catch us through Sky Cable Channel 34 in Mindanao Cable Channel 6. Na Facebook mga bisinos, hindi kami taperdeli. Bien claro y bien suena. Busca lang GBPI TV 11 Official or Dateline Teleradio. And at the same time na YouTube, of course, just search GBPI TV 11. Good morning, Mr. Al Alhabshi. Good morning, Liv. Good morning, ladies and gentlemen. How do you do today on a Saturday? Di amo nagamiento, hindi na si pwede. Bagyo man, baha man, earthquake man, taki di amo nagamiento todo el día, que ojalá imunamente kita todo, as in todo, bata man, biyaya man edad, normal man, abnormal man, tiene pensamiento unuay, cosa pa otro, que hombre que hindi, que mujer que hindi, ojalá imunamente kita todo este día. Aquel ba si tiene kita problema, ojalá el de atong creador, el Almighty, hindi ka naton dale problema as trials, mga bisinos, aquel bientade el solusyon. Ojalá el solusyon dayon-dayon, mismo el día, si pwede, amo kita resa, ay tiene dayon solusyon kung el mga problema kita emprenta kita mga bisinos. Hindi lang kami, hindi lang vosotros welcome para mira, but welcome también vosotros para participar. De ustedes, servidor Al Alhab, si te invita con vosotros, dale de ustedes reacción, opinión, sugestión, incluida mga reklamo. Tali el mga número flash na de ustedes mga screens, 0966-397-8543 or 991-2971 or 991-2970. Bienvenidos, welcome na de ustedes favorito programa donde acción derecho na Dateline Teleradio. Okay, so siendo Sabado kita este día al expectedly, luego mga vecinos, no, tiene kita el porción que se llama CCTV, compañero y compañera na televisión. Siguro tamiga ha, aquel de aton compañero si Attorney Ryan De Leña de Distrito 1, no, tamiga aquel appointment early Saturday morning, no? So pwede que el manjunto ka namon luego un ratito. And at the same time, dali también el de compañero, no sabi kita si Chanya ba kuchinta taliba, no? Siguiendo el izquierda y derecha de amenazo, tali si Commander T, Commander Ilyong, manhunto kita con ese luego un ratito, Al. Okay. Siyempre. Siguro gatele, channel kuchinta. Okay, so caliente pa katas este mga tiempo, mga vecinos, el issue acerca el sentenciada del todo el mga suspechao na masaker que ocurri allí na Maguindanao, 10 años ya el que pasa. Na ahora sabe tu al, as expected, el mga pariente del todo el mga víctima de Maguindanao massacre tatene miedo baka ay man balos kanila. Oh, they fear for their for retaliation, no? Now 42 del 56 mga akusao kung ken yaman acquit ang magsatang kwento kita ayer junto con Attorney Gian Paulo Enriquez, no? 42 daw del 56 mga akusao kung ken yaman acquit o yaman absuelto ayun na kaso de Maguindanao Massacre, yalarga ya, no? Yalarga ya desde el yaman de kanila salida de la celda desde el viernes. El Bureau of Jail Management and Penology habla, no? Maskin que el mga pamilya del mga biktima ta expresa miedo por el venganza kanila. Mo este, no? As usual, amo sa tang kwento kita the last time. Según con el Jefe Inspector Xavier Solda, el portavoz del BJMP, 4 de estos mga kung Kenya acusa por el caso ta está pa bajo na custodia del BJMP por causa que sila ta enfrenta otro mga kaso. Los demás del mga inmates kung Kenya man absuelto bajo ahora na custodia del Philippine National Police. Now, na total de 56 dentro de 101 mga akusado que yaman absuelto, el Quezon City Regional Trial Court Judge Jocelyn Solis Reyes ta incluiki dos mga miyembro del maimpluwensya pamilya ni Ampatuan, que es kanda Agmad Toto Ampatuan y si Sajid Islam Ampatuan. El mga Kenya que na sentensyao amo 43 mga persona, no? Entre con estos amo el principal accused si Andal Ampatuan Jr. y el sus dos hermano Saldi Ampatuan y Anwar Ampatuan Sr. 4 de aquellos mga kung Kenya man absuelto si Agkat Makaton alias Muhammad Salazar Piang, Denga Mentol, Richard Goffel y Arnel Abdullah, todos estos tienen pa pendiente mga kaso na korte. Asigun con Solda, si Abdullah ta enfrenta kaso de illegal possession of explosives, mientras si Makaton ta está pa bajo na trial, no? Por el un ofensa que tiene que hacer na droga prohibido. Now, después que si Reyes yaman issue, no? Con el disuyo historic decision, el mga familia del mga massacre no solamente expresa frustration, yan luya sila, no? Acerca el pagka-absuelto, pero ya expresa también sila lingasa que estos mga gente acusado kung kenya larga baka ay retalya o man balos kanila. Ay, ojalá so, nomás. So, que quiere decir, hindi pa kayo totalmente librao. Para con el pamilya, no hay pakitabla totalmente, pwede sila obtener justisya. Si ay sucede esos mga akusado, ta busca another problem. Nuevo lang sila sali ng problema, busca también sila otro problema, na no hay masikin pwede aguantar, solamente di ila lang si cuerpo. Di ila lang si cuerpo, mga bisinos, di ba? Pwede ba kung bisya entero noche, 24 hours? Sí. Y con el mga kanyang witness también, na pwede lang, si ay requi el gobierno con esos, pone na un lugar. Sí. Oh, ese, but what about, usually, akal mga yung witness lang for the state. What about ang mga pamilya? Kaya concern ni Dila. Baka amenasa ora sila gas ni Dila mga pamilya. Yung mga kenyang ya para testigo del estado. Na kanya lang. Trust in God. Amo gani, no? Trust in God and at the same time, extra careful na dila mga aktibidades. Oo. Oo. Kay espera lang at akabaso todo muri. Ha? Kasi mga quien quiere mambalos. Ang sino man sila sa si takorda to na Old Testament, yaman da bira el diaton Almighty kun Moses para na Egypt para man liberate, no? Kon el diso yung mga kababayan kay por causa todo kayo mga gente kita si apas kun el yakabaya muri. Ha? Oh, yakabaya muri. Sino? Oh, todo kayo mga gente. Todo kayo mga gente ta amenaza na dito bida si reza tu con Dios el Dios ya cuidao kanila. Oh, sino man yakabaya muri ko ya. Kay por causa sabi tu al hindi daw makaestranya pensa, no? Kaya el mga ampatuan posiblemente maskin adentro na kalaboso ay usa sila con aquellos mga con quien ya queda absuelto afuera para mambalos. Mambalos con aquellos mga kinapichi kanila, no? Este según con Ricardo Cachuela, quien ya perde familia durante el November 23, 2009 massacre, no? Pwede daw sila usa con estos mga kung kenya man absuelto manaras kanila. Ese pagha afuera alit. Even talyagan isus adentro, di ba? Remember? Tiene mga yasale missing mga persona. Si. Tiene que hace con el caso. Oh. So, ken pamangkel ay ken man el culpable kun aquel, ken culprit. Na natural el suspechaho ali Mga apuera. El mga pamilya di kanda ang patuan. Of course. Oh. Oh. Or sila ba mismo ya dali posesyo, order. Oh. O hindi se lejos. Wala pwede mang address ese concern el diaton gobyerno. Sabi to uno del mga factor ali que pwede daw ayuda mucho. Habla pa kal si Cachuela, aquel pamilya del uno del mga biktima. Tapi dile aura con el media que numas perde interés na trial of the decade. Maskin que ya concluya, no? Hablando que el mga ampatuan pwede daw estos recibir especial tratamiento ali na New Bilibid Prison. O donde el mga masen y mga inmate ali que alto el estado ng sosyedad, pirmi kita ta pwede uwi que taman enjoy daw kon el mga pribilehyo ali adentro. Nagatele man kamali. Justo sir. Kay remember the air condition, the banda, the cellphone, el cuantos mga inmates ali akal mga high profile drug paseo, drug personalities. Si. Oh. Basta chinesen, pwede. Pwede. Ang concert pa daw ka na kasi Colanco, Herbert Colanco. Na, ampatuan pa ga, then poco balson sendes. Ay, ko siya, no? Oh. Si abla tu cosa si ali pa ga, mira tu el pribileyo tamang enjoy Jesus mga akusaw, ya dale mira, cuando trial. Porque man, look, onde sila munta? No. Na mga credit car, SUV. SUV. Oh, aquel Explorer. Si, si. Oh, na cosa aquel? Porque ansina. No. Why were they allowed when the ordinary prisoners taliban na korte? Aquel prison van. Oh, aquel bus, prison bus. With all the escorts. Oh. Diba? Si. Oh, on cosa klase de tratamiento. Si habla to high risk? Gusto, no? Hindi tamin si high pirmi lang kita rason high risk, high risk. Oh. Ha? Porque el mga otro individual ordinary should they not be considered as high risk inmates also? Si. Oh. Ang rason Ano esa? pa lang yan dali amira. Cosa sila pwede kahit pwede ase. SUV, no? Sa kikya disir aircon na kel. Ano natura? Oh. Tiene ba? Yan mapait kayo. Tiene ba aircon? Tiene ba bihikulo worth mga 5 milyon no ay aircon pilit? Ay, no ay. Mira to. Oo. Definitely hindi kel bihikulo de orno, no? De aircon nga takel. Naalangan. Now, el uno pa cosa ta esperanza, el mga apektao, pamilya del mga biktima, ta expresa sila rogamiento que el Congreso puede daw hacer fuerte, no? Con el fondo para el Witness Protection Program para proteger kanila y con el mga gente kung kian sila taama, kung kian mga labuan sila, no? Para puede daw continua sale si cosa al verdad. Tres mga testigo ya matay con estos. No. Durante el andanza de la un década de trial, no? Si Mary Grace Morales, quien ya perdió su marido y hermana na masacre habla, que el dila que se llama Victorio Legal o Legal Victory, hindi daw ta sa kanila kumpiyaw, no? O no hay daw kita el miedo na dila parte con el mga ampatuan. Kay por causa, bien ancho daw kayot el poder de estos. Mucho del mga pamilya daw di ila, bien tienen miedo ahora después del promulgación. That is why, hablale, no puede sila descansa y no puede sila, o debe sila esta vigilante. Nako. Oh, so, Oh, ese. sige. Siguro, nalaot namin ng mga pamilya del biktima kung kuidaw ya lang. That's the most that they can do. Kay siyempre, di ba, el concern lang ali del gobyerno, pwede protehe si pues si quiere gayot, akal mga kanya para testigo para na estado. Oh, Well, speaking of amenazo, ustedes ba mga bisinos? Sí. Ha? Conforme a con el después de huir, conforme a con el amenazo del water district? Ha? Amenaza sila? Oo, kini man amenazo ng water district ara? Ay, sila ha? Na ese gali water rating ka adjustment. Oo. Amenazo man si. El kose ta kuan ta enamora sila. Oh. Ta enamora sila, pero ay, I don't know si ta pregunta ba sila. Mamucho ta enamora sila, ita informa. Oh. Na ese amenazo si it can be considered as amenazo. Oh. Diba? Oh, kay mang increase sila con el rate del agua. Kay che, gusto to no? Guado ba? Kay durante el ara January, kay durante el guesting aki dila recientemente, yabla ka ni si Ron, ya pregunta ka na Engineer Marley, na sino conformal mga gente. Cosa, nahabla pa si Engineer Marley na aguanta lang kita. Si cosa el presente sitwasyon. Oh. Ang sina lang si Kempoy Secas, no hay kita agua, rasyon kita. Oh. Oh, aura kay abundansya pa el ulan, abundansya el agua, sa abundansya na itong supply. O, na sinuay daw ese increase na aguantay lang kita. Oh. Kung ang mga inconveniensya. Oh. Pero chinikita ko sa bin disturbing report kay recibí del ayer, no? In fact, ang kwento nga ni si kami na Ronnie si Charlie Ayaraki. Oh. El verdadero daw non-revenue waters del water district asigon con el Chamber of Commerce, no? Asigon kanila alta yun na 57%. Oh. Si man translate kita con ese na sen, quiere decir ta perde el water district around 22 million pesos a month. Ha? A month. Okay, Oh, 22 million. One times to con ese by 12 na un año ta perde kita about 264 million. Quiere decir, Na non-revenue waters. Sobra pa sinasamsel ko. Sobra pa al. Oh, sobra pa. Oh. Oh. Kaya ito 22 million a month. Depe ya man compute yo con ese, no? Kay aquel cosa sila ta propone ahora, 50% increase, el proceeds que sale ya will reach about 3.2 billion, di ba? I ay usa sila con ese para accomplice con el nila 8 años de programa. It's going to be 8 year, no? Program. Yan compute yo, ya provide man compute 264 million times 8. Nasabi to, ali lang na non-revenue water, si Pricura lang sila trabaho na, si kwanto sila pwede man generate, around 2.2 billion in 8 years. Sina? Oh, si pwede sila man Na, trabaho. diba? Ya chiniyas siya, ya kontrata sila, ya entra kontrata, ya paga bilyon-milyon de pesos, unel un kompanya para mang-address ko na ese problema de systems loss, kung pasa ko na kel. Ay, esa pregunta. The same question, ya pregunta kita. Oh. Eh, presentamente, tapagaman sila. Kaya sabi kita, kwanto anyo ya si? Oh, Diba? mga 4 anyo ya, more. Oh, na onde ya. Kasi si ya se palabugasan ko ng water district. Tapaga sila to the tune of 16 million pesos a year. Oh. Oh, SL Divided by, pago. Así kita per month. Si. Divided by 12. Kwanto kel? 16 million. Hindi kel. Okay, 16 million divided by 12. 12. Quiere decir el cada año este, no? Okay. That is about cuánto este? 1.3 million a month. Nakiberto, paga tu kabar por no hay nada lang. No. No hay cosa ta pwede asi. Hindi ba siguro debe mga opisyales de water district? Ha? Despacha ko na si kontrato. Ah. Amo si tabla presidente, ginagatasan lang tayo niyan. Eh. 'Di ba? Siya ginigisa tayo sa sariling mantika at ang presidente. Okay. Oh. Nisita pa ba si alcanza kung presidente? I don't think the president Rodrigo Roa Duterte will like it. Wherein tiene tu kontrata kabar no hay buen output, no hay buen resulta. Amo. I don't think conforme al presidente. Siya na nga nataga, no? Kasi uwi kita ko na dito mga amigo, especialmente kay mga kanya Ma'am Gesaki, el solution daw para resolver con ese problema is akin ya. Cosa? Aumenta 50% na water rate kada mes. Oh. Pero tamira kami do hindi man namo el solution do el solution man. Kita ko na ese mga kentali aura ta sinta na management. Ha? Amo solution. Sino? That appears to be the solution. Hindi kay impone otro pesadez na hombro del mga vivientes, na hombro del mga water consumers para kumigo ha. El solution para kumigo do mas solution pag si por ejemplo cambia kita con el liderato ya. About time ya. You know, Lip, ko sa'yo desmayado ahora. Oh. Ko sa'yo tan luya. Oh. I don't know si pwede si contesta el the water district. Oh. Tauhi kita si taas subi increase para pwede introduce minora. Oh, di ba? Para compone tiene alivio ng problema. Na? Natural uno ali dahil mga mejora is cambia el pipe. Oh, sí. Comprar nuevo pipe. Sí. Mira tu si oppose the attorney Mel Sadain el antes concejal del Distrito 1 número 1. Concejal. Tiene pipe ya dona el antes el gobierno local, el antes administración. Okay. Millones el word para ayuda. El antes administración ya dona. Antes administración. Takedaya daw, bulok el mga pipe, tali lang stockpile. Na! O, kung sa baste. Taki picture, ya dali mira. Si Attorney Mel Sadain. Okay. You know, Attorney Mel Sadain, si question, tiene asunto ever since the... Anataki, the water district. Oh. Been aktibo kasi in protecting his people. Si, oh. Oh. O taki o na post the attorney Melchor Mel Sadain, no? Tablale, these are some of the PVC pipes donated by the city government during the time of Mayor Celso to assist the local water district minimize its non-revenue waters. Example, system or systems loss. Oh. They just remain stockpiled, exposed to elements, rendering some of them brittle and put to naught. Oh. What a waste of people's money. You see? Now the same water district is floating the idea of increasing water rates allegedly to improve its water services to include, among others, changing its pipes, possibly purchasing new ones to reduce the same systems lost. I don't know, baka si Engineer Marley, ken ba debe para kontestasin? At aklara daw kita si, kaya este de ebidensya kayo, oh, letratos de Chene. Pabor daw, pabor. Po si Attorney Mel Sadain. Berto, no? PVC pipes, oh. Oh. Or better still, makita ko na Attorney Sadain. Si. This your reaction. Power the way, Chene to number ali. Oh, taki. Sige. Pabor daw kay this is very alarming, no? El Kwan? More Kwan from Attorney Sadain. Oh. Take note, ha? Tiene conmigo Kenya habla. Kaya otro daw mga media outfit, hindi tamang problema el water district con este particular asunto. Oh. So kaya sina lang, announce lang, the president sina, explain. Na pero aki ka naton ta diskuti mga kita. Well, di ato na kinoy kita ko sa Malaysia ki. Tali. Okay. Yes, mga litrato li. Otro angulo bay. Yes, tampo daw yata kay Britain. Un poco mas eh. Oh. Kasi si quiere decir. Saya. Ay naman. Hindi si broma asunto. I should be alarmed. Oh. Como uno del mga customers del water district. Debe lang propio lang para mang-explain sila. Por eso gani kere kita mang junto con antes konsehal Mel Sadain para, you know, saka pa mas impormasyon acerca de ese asunto. No? Sabi to Al, sinasamsel ko el allowable systems loss is 13%. The water district, el allowable non-revenue waters is 23%. Na 23 ka. Entende pa era yo si tali lang ng mga 40 or at the most 45. Oh. Pero 57%, quiere decir, mas mucho pa el taperde lang kontra con el tamang consume kita. Oh, na area. Igual ba tamin sa Samselco? Wherein sobra na 23%. Butaya sila mga gente, tapaga el mga gente. Hindi, el Samselco, el tante, el tamampas o na gente, aquel hasta 13% lang. Oh. El lampas con ese, el Samselco Na tamang water takeover. district. I don't know, no sabio kilaya el na water district. Okay, pero man kita tauwi ke kita el taayuda paga con ese. Aki, contesta lang, no problem, anytime. Bien welcome na welcome kanatong ki. Sí. Pero quiere gacho, uwi, el contesta ki kanaton, el mismo general manager, si Chito Vasquez. Oh, pabor ya, GM. Oh. Ko sa baste ang mga asunto, el mga concern del mga gente. Oh, propyo lang siguro para dali kontestasyon. Oo. Diba? Pabor daw man explain ka namon GM acerca ese kosen po si ko antes con Salmel sa Como dahil. este ansinao. They should be transparent. Oh. Habla ko ng mga gente ko sa baste. Ha? Oh. Actually, tiyan sila kwan, tiyan sila presentation. Akel tadali mira kilaya sila how they will go about with their 8-year program. Through Asia gane, no? Through 3.2 billion that may emanate from what they propose, aquel gane 50% rate increase na Paco de Agua. Na tiene cuantos mga negosyante tabla cosas para ase bueno o tapa con el cosa kapalpakan ke ya ocurre ni bajo na presente liderato del water district and then at the expense of the people. Oh. Ay nako kosaya. Oh no ese oh. Ese importante sa ebidensya dahil mira si Consel Mel Sadain, no? E beto tamang bulok lang. Para onde do era sa usa na piping di ila para menoran non revenue water. Ay kosaya kayo to. O, so pabor ya ustedes sa contesta, no? And besides, aki ka namo na diamon programa do todo el día kita ta poder recibir reklamo kay tiene mga leaking di agua. Oh. Tiene mga leaking na ta reporta daw sila, hindi man daw dayon-dayon taanda. Oh, si tiene man daw taanda, taman take time pa, largo tiempo patakosta o tiene bes, si hindi lima na media, hindi daw kwan, hindi daw move. Uy. Oh, como aurat ang kwento kita ki, kanya tamen otro reklamo. Oh, sige Abalo, daw, eh. Sir Al and Liv. Oh. Grande el Systems Loss the Water District. Mira, tiene reklamo de leaking, hindi pa ta kompone, como aquel leaking na Tetuan. Na. Tetuan, sino tamang kamali, ali sa na Doña Maria Drive siguro. Oh, kaya mo man si El, este opinion ta reklama ki, mesya daw ese. Ay kuse, kayo to. Nako naman, oo. Ese mga asunto ansina. Hindi si broma. Lip. Hindi to Pwede broma. pwede tamang unto ko na antes konsehal Mel sa dain. Oo. Ha? Baka tangkuan pa. Baka Durmi pa. Kadurmi pa. Good AM, morning sir. Dito ngayon sa San Roque walang tubig. Oh. Tapos patataas pa ako sa sir. Tapos patataasin pa nila ang bayad. Wow! Tabla si 752. Okay. Oh, dapat siya na po auto reaction to po, sir. Este aquel primer topic siya ta-diskuti kita, no? O, so, espera pa kita ko ng ustedes mga reaksyon, ha? Ustedes allí, ¿quiere ba ustedes que aumenta 50% con el monthly water bill di aton? Kaya mo siya aparece ta PDL Water District. Kasi dispensa lang kumiguli pa. Si Tupa, si pregunta dito, hindi na si Tupa, oh. Por qué man? No, kay, di ba yung ito Water District? Hindi sila ta konsulta. Ta-informa sila. No. Hindi, sir. Nakita kita. Kere no kere yung mga gente, mang-increase kasi. Oh. Di ba? Nakita ta, si sila hindi ta konsulta, na kita ta konsulta. Na baka pensal mga gente. Habla sila. Uy, tapri kung tal dateline teleradyo, chine pag-asa. Uhi El Water District. Chine kat kita pag-asa. El Water District Uhi. You know why? Oh. You know why? Asi kita ko na este advocacy. In fact, ayan among sa discussion di amo, no? Yung perfect at timing nila si sila. Of course, It may have been coincidental or on the other hand, tabla pa sila, it may have been properly planned. Porque of all months, Disyembre kat silayab ase, que se llama la consideración consultación. Aquel tiempo que on Christmas break el consejo. Así na. Oh. Nakinig ka ng mga suspecho que baka para hindi, para no hay tiempo para discutir na consejo. Ay, depende lang sina committee chairman del concerned committee alin ng konseho maskin on this is. Ay no quiere más your esperanza. Ah? Pabor to usa man rephrase dito palabra. No quiere más your esperanza. ¿Por qué también? Oh. ¿Por qué? Ah. ¿Por qué tú no quieres alto? Por eso lang gani. Trabajo si del committee, ara no quiere tu esperanza. Por eso gani consejo elang yung tausa kay no quiere yo rebubi el din frustration. Mira, mira tú. Ese para tiene tu idea si queda tu konsehal. Mira, si. Mira, si discuti el consejo, usually, cosa ba el consejo ta habla? Refer that to the committee on Public utilities. Quiere decir, el consejo ta dale trabajo con el committee on public utilities para mira con ese problema. No quiere, por eso gani tabla ko ng teal, no quiere ka chumang pa hipokrito, no? No quiere makacho esperanza. Porque gana. I'd rather that the council will form itself into a committee of the whole. Uy, bonito si. Oh, committee of the whole na lang. Por qué gayud? Siya na pagkita esperanza. Sina? Siya di ba suceso wherein ni man da contigo man discourage on water district? Natuya lang solo esperanza con ese committee ba? Kaya hindi ba aquel tiempo, tiene asunto del, tiene asunto, Oo. ya lleva na konseho. Oo. Después, tanta esperanza ka ni kita con ese committee ba mencionato, que mobe. Oo. Na mira tu kose ase. Ay! Ya mira cara. Ya acorda yo. Thank you. Gracias, Mr. Aboy. Ya manda to kumigo acorda. Ayun, no quiere eso. No quiere que chumang pa hipokrito, de verasa, no? Ana, siyan sina, ya may yaman na to, yan refresh to the team memory. Nando siya kita, no quiere mas esperanza también. Por eso kami. Pwede naman dato kumigo acorda lip. Kay acorda ka Jokel, si Consial Philip pa. Consial Philip, mira, si Not yet, not yet. Oh. Oh. Ya pasa resolution para el consejo escucha con aquel propósito del otro pa mga kompanya Sí. Para ayuda con el water district. Na pero apparently doon na yung mangkel cosa ya sucede. You know why? Sí. Because kung konsehal kinya habla, Cosa? ebo siya andalya. Ebo siya. Oo. Ebo siya lang andalya. Nakiber to si. Bueno, di man na ito kumigo ako dalit. Na, por eso man dapat esperanza kumigo. Na, ang sina. Na, iyo takriye kuntigo ara. Por eso ta-advoca lang yo para committee of the whole. Or, kay sabi to, ang kwento ko may ka na Charlie ka na Ronnie, el yabe para hindi este pursigitan yun na konseho. For the council to come up with resolution addressed to the local water utilities administration or LUA, copy furnish probably the office of the president. Expressing its opposition or calling for the deferment of the proposed rate increase. You know, Lip, uh, miedo ese asunto. Porque el presidente ahora basta cuestión de water. Palta pa. El presidente ahora. Palta pa. Kaya tabdagan el presidente no quiere ginagatasan ng taong bayan. Dali ese agua, God gift ese. Yes. Oh, gift ese del Almighty kinamundo con mga gente. Ahora, taman difícil el gente tiene agua just because subi-subi. El mismo el cosa siya ginagatasan na natachinigat yung miedo ara rabyaw ginda si ara na gihaginda si ara na atensyon ng presidente. Ano sabi mayo ko sa reaksyon ng presidente? Believe you me. Oh. Pero ang konseho, al maskin on break, on call, no? Of course. Pwede kita ko ng konseho man naman convene for a special session. They are just text away. Okay. Si Abdel Vice Mayor Romel Agan man text, can we let's have session today? Oh. Buya lang sos. Oh. Sige. Igual con este, bigla, no hay gani kita informa. Sí. Pero bigla lang yabuya. Para dali this opinion. Sí. El unconcerned citizen. A ver. Caller, good morning. Good Hello, morning. Caller. Morning. Good morning, ma'am. Sir, sir. Yes, ma'am. Good morning. Ayeri, ang nagan sir para ala na Port Pilar, grande-grande mga tarpaulin di ila, sir. Kung sa Pakilaya, ma'am. Pakilaya. Kwan, el mga water rates increase. Eh, grande-grande di ila mga tarpaulin. Ayan na tiene na Hall of Justice. Sino? Mas ase ali hilera ang sina sir, ben grande-grande kat el mga tarpaulin. Sabi to, aquel mga tabla vosotros ali, really right. Hindi kita dapat basta i-chelar sila. Opinion kami din. Te. No. Oh. Well, in fact, aquel tabla sila line roses, na yung mga hente gani, hindi ba, sir? Observe to si aquel tiene tuyo, kwan, mga host. Oh. Na el metro di tuyo, talaman ka taman register. Si. Na, ataga man kita, na, kasi sila taman nin line roses. Oh. Tu ba, ma'am? Allow me to ask you a question. Tu ba, ma'am? Ya, ya intende ba tu el ya encuentra tu buen razón? Si porque debe el water district así subi, ya intende ba tu? Si porque debe así subi el water district? Hindi, sir, aba, hindi yo naiintindi. Pero, porque bigla-bigla. Asi ang kwant intindi kat kanatong. Porque, pero, el reason di ila ali kay, yaman, mira man yo aki na Tarpaulin. Di. Si, akal abla sila, kay nisisita daw gayot, kanya daw ayuda adali kami da otro Egypt. Nan sabi, buyong man kita, sir. Noy ayuda. Noy ayuda kanila tadali ha. Ay na, Ang ma'am. mangkil abla sila, di ba? Wala, hindi to- Para na mga hente. Gusto kay abla si Sir Ali o Abuy kay ese agua, that is grace is given at the arriba. So nung kita abusa, kaya to ko na samsel ko, kaya samsel ko, mucho kaya onde tapasa-pasa mga... Ako yung pakita ako ng kuryente. Na ese agua, considera tamin sila. Kaya that is nature. Si. Gamay lang kita sa nakuan. 8888. Si. Joke, joke. Hindi, sir, amo lang Kaya agad kami namin nasa si ma'am. Akil mga hente from the meter, si Jenny adentro leaking, at ako bragani kayo sila, sir. Now, I will question them also ahead of sir. El mismo metro di ila, amo el tiene diferensya. Diba, sir? Kaya, pero dito to sila ding kurit, kabira-bira pa. Na, sige ma'am, gracias contigo ma'am ha. Oh, sir, thank you. But, sige, sir, Thank you. bakit bomba, sir? Sige. Thank you. Merry Ma'am, ma'am, Christmas. asa lang yung klaro. Tu, hindi tu ta intende si porque ta si subi el water district. Elite. Eh, kay sila, amo man kila abla lang only sir, o, porque abla sila kay bisita este, que por aquí. Numaya lang yung man deep inside. Na. Yan ay kami nga ko sasabi, pero jalo yan lang. Okay, let it go. Sige. Basta Sige, ma'am. para ng duro mga hente. Okay. Bonito dos tres mga opinion, and now it's the... Na gracias contigo, ma'am. ha? Gracias, ma'am. Ese dito yung palabra, amo kasi tara siga grande de among corazon. Thank you very much. Gracias. Gracias ma'am. Sale kita con el concern caller mujer. A ver, tiene kita otro daw concern caller, yabla si Sir Matthew. Another concern caller, good morning. Good morning. Good morning, sir. Alright, sir. Kami kita konsulta con ustedes acerca de ese asunto. Ah, na tu, cosa de tu opinión con ese increase que ay pone el water district. Pregunta también sa kanila. Sino ba sila valid rason? Para asa sila subi. Sino mga rason, sir? Ta enumera sila. El uno daw. Kasi ta produce si agua. Kaya si agua bundan sa sila arriba. Uy, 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 ito sir, ha? Esta el mga rason nila, sir. El uno daw, para melora el systems dos, el non-revenue waters. El ikados rason, para tiyan sila sa usa, para konstruhin mga mini dam. Para hindi na daw kita generasyon-rasyon at tiyempo, ke experience kita tiyempo sekas sa futuro. Hindi ka sa rason. Hindi ka tamo. Kaya también el question que porque este diciembre ka siya subi con el presyo. Actually, ito ng hora Disyembre. Maybe mga first part of next year, first Hindi na quarter. to dila ko na, hindi sila tan propose. Pa-informa ya sila. Eh, this is na yung magkakuan, kisubi ya ka Sí, kasi na yun. Nara to, el pakimodo sa sila ta opera kung dila kompanya, tarifekta si na manner del kenta agara. Correct. Ajá. Si Chito, ¿cuántos años es él? Na! No hay ese cosa ya si bueno. Ito lang yan siya po na Kailangan, lahat naman si Chito hindi. Ngayon ba siya po na nota? O talaga po na nota ko na siya. Ay, ara, anda kita konseho. Oh. Lakin matagar ako ng public utility. Na. Oh, na po the record, si Konsehal Bong Atilano. Ah. Si Kumbong amo si El Anay na grupo di Mayor Beng. Ito siya ha? Amo si Tati Malo inahin. Na, kaya pa kumuanti na tiyan kita. Kami ti chairman de public utility. Hindi tang kwento por causa ko ng mga hente. Oho. Sino ta serba ko sa mga public utility company. Na ono ang inaliadon liadon serbisyo ali kita dende sila. Asinan. Kita Ano ta? Kita ta supri. Na sige lang sir, sige, abla to asito sa litodo kay tauwi ka natin si Konsehal Bong. Te, man-react man si Chito, hindi. Pero, Chito tamin, siguro mga 15 años yung detalye na serbisyo. Kasi na ngayon. Oh, sir, un rato lang ha. Manager Chito Vasquez, tauwi to kun sir. Tauwi si Tauwi, GM. hindi si Tauli. Chito. Na sige sir. Sinunoy ti ko sa tasi, kayo nung silbi man, nung sabi man, technical expert ba ti eri ng mga de agua? Technical expert eh, nasintada, di ka receive elsewhere. Already. Technical expert, nasintada, di so yung opisina. Para receive lang ang monthly salary. Na eh, hindi na ka namong pwede rabia, makikunod, eh, kapakita ko ng agua. Pero in fairness kung GM, hindi naman kami kaabla no sir. Hindi kami siguro. Siguro kung ito yung line of specialty, hindi ese lo que debe te esperanza kita con él. Pero hindi naman reactive, debe de proactive. Okay, gusto to. Kasi eh, tadi ba ko nil kabesa ng kompanya, hindi sabi na implementa. Hindi man short term, hindi long term planning, it is strategic planning. Adentro ko nyo sila strategic planning, pone pala ko nese, tactical planning. Okay. Para mismo na ang mga short term issues, pwede na ko nese man address. Okay. Hindi depensa lang ako para dyan, sino-sino all of the sudden, at sila subi, el rate. Si Kuya yung pregunta, sir, ¿quiere tú o no quiere? Si Chito man quiere, kami hindi. Sige. Pati si Bong Atilano man, quiere na pasensya. Ano? No. Ay, sir. Umaling gayon. Oh. Habla in nante el caller, bonito daw diamon opinion. Abi, eh. Mali. Dito yung opinion mo bonito gayon. Hindi, tamira lang kita kay... Oo. Hindi tayo pressing issues eh. Oo. Kita imprentel sa Zamboanga. Na, sige, sir. Contigo. Gracias. Kaya ba kita problema na peace and order? Okay. Sir, gracias ka ba, sir? Pwede dito ka namon. El problema diyan kung mga public utilities company. Agree. Dos bilok lang ang public utilities tiyan kita. Sa PLDT. PLDT, mira to ko sa tadalel signal de kwan. Oh. El isang telco. No. Ese fluctuation. Nako. El agua. Oo. Escarestia ya, pinipakara at subi ko ng rate. Amo. Sige. Sir, gracias kayo. Gracias, sir. Gracias. Thank you very much. Bien claro. Mali kay primero caller. ¿Por qué? Háblale, bonito gusta que de ustedes programa, kay bonito que de ustedes opinión. Okay. Mali el caller. ¿Por qué mali? Di sir, opinión bien perfect, excellent. Cosa parte allá. Ha? Nakakabali. Natada ese problema na water district. Porque si hasta ahora no hay solución. Uy, diba? GM. Wow. Si GM ba tiyan mga 15 years na pwesto? Ohala si sir, no? Pwede kidaan ko. Kami na yung technical man na kasi sir. Bonito ito opinion. Mali si ma'am, ma'am. Technical man na ken. Sí. Abierto en línea de amon para con vosotros. Este al tiempo que quiere kami uhi gayot el mga oficiales de ustedes voces. Basaya, basaya todo de ustedes opinión, sugestión, reacción con ese asunto de water rate adjustment mga vecinos que ay impone. Hindi taplan niya. Que ay impone el water district mga vecinos kam January ata. No sabio al si sino tamen mga los demás pillo tamen. No sabio si justo ba kel cosa tabla el los demás. Cosa. Porque of all months Aura kayo ti ACC. Oh. Is it because que uno del mga requirement kita necesita el LUA para aprobar con ese mga sina rate increase amo que necesita at a certain percentage of water consumers ya attende ng mga assembly. Oh. Na kay syempre si asa si sila mga assembly tiyan naman si attendance. Oh, Check ya. of course. Oh. Tabla niya consultation. Oh. Na, pero sige kita consultation. Ang sina daw sa el mga requirement is that you should at least have consulted your concessionaires and then a certain percentage lang, no? Pero, Lip, dispensa lang kumigo, si ese palabra tao sa consultation or people should be consulted. Ha? Natamira yo? Hindi ito pa, oh. Why? Because taoy kita mga palabra that it will be imposed. Quiere decir, hindi si, kaya el palabra el definition del consultation, cosa el acción del quien ta consulta Agree. Is depende na cosa habla el mga persona kung quien sila consulta. Agree, Jose. Kita ang sinata paraduro. Ang sinata paraduro kita. Pero, si por ejemplo, el requirement anya, you should have at least consulted a certain percentage of your consumers. Na, kung saan sabi, el luwa si ke consultation na o information. Basta kaya importante, yan ang mga lista ng mga attendees yung India kanila. Na, por eso nga, kilaya sabi el luwa through the city council. Sino? Okay, kami kita otro opinion. Sige. Este opinion. Mira, si report, gali. Di Commander T, Commander Ilong! Parch! No. Ano si Parch? Good morning. Good morning, Parch. Yeah, okay. Oh. Neil. Sí. Antes de larga palabra. Kanya. Pasaan na ito na security guard. On the Alcuchinta. Ya, kawaya kita. Kanya. Oh. Jenny Munuay. El Cuchinta, que es la primera día para la misa de gallo. Quiere decir, mga vecinos, Meli Cuchinta. Amo sir, report de Emil Tumal. Muchísimas gracias contigo, Mel. Akawala lang ang misa de gallo. Ay, akawala lang. Ay, kaya lang adobo gallo, no? Bueno para Water District, tiene que Esperanza. Cosa man? Naasisugi ko nila water rate. Correcto ba na ikat Esperanza? No ay, Ni sobra ka kutsinta, no ay. Bien, se roga del malo. Siya contigo, ang programa kami, hindi, tukurin akong padamars. Baka mucho kutsinta allá. Kasama mo kasi Father, ito nila kilala. Sa contesta si Father Mars. Kasama. Neil, at kumingon siya ni Pandesal. Hindi ka siyempre. Sa nila mga... Mga offering. Uy, ang ganda yun lang sa nila, Biko. Ha? Biko. Sino? Wala si Philip offering daw. Tiene que cocina. Tiene offering, tiene comida. Nagkaka-offering, tiene kwan, tiene kuchita. Father! Good morning, Father. Siyempre kami si Father Jet Tay. Alina Talon-Talon. Good morning, contigo, Father. Good morning. Talon-Talon, you're saying Talon-Talon? Pwede yung mira ko na dito yung classmate antes si Amen. Oh, yung mirahan kami na unmol ayun ang tetuan. Iyakil sir, akal di Altamia. Oy, Amen, good morning. Sino? Classmate daw di po ni Al. Classmate si Dimio. Si Tiene kami 40. Dos lang kami sa Lawayon. Ang sino, ha? Sige. Nagkabel si 40 ka sa Lawayon. Doon lang nga na problema. Siguro. Okay, ano yung dala report? Sige! Report, Crisel, po ko lang. Report lang yung programa. Okay, ano yung dala report natin na year tarde at sinay-bypass operation alin na kapok na barangay de Mampang. Doon nga niya pwede aresta ako na tres mga persona. Estos kanda Bensar Sadang, si de Candido Talon-Talon, si Al-Rashid Asaral, y también si Abdul Alain, de Kapuk, Mampang. So estos mga persona, no, ya anda vende con el droga prohibido, con el por eso puede con estos kanila arresta. Mga police, no? Police Station 6 na tuan, ya conduce bypass operation alina kapuk na parangampang i mga nakel ya resulta el arresto de estos tres mga persona. So con eso liba para na Police Station 6 ali na Tetuan di el resulta de este arresto tres mga persona durante el bypass operation. Bill, Sí. Necesitan bypass bill. El kinumpra para como pusure buyer ay lang solo. Then arrendador siya ng mga pulis. Oh, ansinas eh. Then po siya sila senyasas. Yan eh, o through text or Si iyo ka vende, siyempre di siya yung con el momento del ko, especialmente siya kung first time pa lang yung conoce ko na yun. Oo. Kami conoce. Oo, ansina ko yun. Sila tanota. Na, Hindi sila tanota, kinalugar ng mga crowd, siya na Nuevo Cara. Si el este o el cara, si el quien pursuer buyer, si todo cara adicto. Ah, pwede ser, no? Oo, oo, na por eso ansio sa pasado na ese el bypass open ka conducía el dato na Police Station 6 na Teban. Okay, otro bypass operation na pusil ali na barangay de Quid, no? Del enantes madrugada, alista ng mga alas 12 ka siguro de madrugada, ya pwede na arresta con este un persona. El persona es del Police Station 9 de Ayala 2, ya conduce bypass operation ali na barangay de Kawit. Ya resulta del arresto desde si Asin Cholito Hapat. Kaya pwede ko nila fiscal dos paquete de este ale suspechabu y también el 357 revolver na el pusil aquí mismo mujer de ese subject amo el habla kay sir tenes pusil el kan Hansina ¿cómo él mismo habla? Por eso. Siguro tiene agravio con esa mujer. Tiene que otra, por eso este mismo persona habla kay por caso de mujer amo siya pwede gane confiscal police kasi this year 357. Malas eh. Nakupat ko na ito, tiempo martial law pa ahora. Oo. Pesa, pesa, opensa. Pero i-habla si, no, si Cap Molina, kay este persona, ya andas de kulele na barangay, yung kwento, ya kay este o Cap, tiene pa yung pusil, di ba, kuan, as a permit, likutigo. I-habla si Cap Kulele na hindi, sa akin na barangay debe. Tiene si kuan, no, onde kayo tan manda asel este o permit de si para pwede karga si ito pusil. So, amo si habla si Cap Kulele na amo este revela el mismo mujer durante la este o talial operativa que tali na seriously este gani pusil di suyo. Ya kudu si bypass operation ali na Zone 3B na barangay de Kawit Inares Madrugada. Kung mas makalawang ya ko sa kwan na Danao. Posible este kwan no real Emil, ito pa tira. Anda lang agwanta ko na si pusil. Dedo yan. Kalawang yan. Kalawang. Ano sabi yun? Ese el cual no ya resulta que ya está este le con un construction worker el liceo el trabajo pero tan sila le vende de ese droga prohibido. Nice. Ya resulta que arresta con él anoche el mga operativa desde del police station en Alina Ayala. Na most yung miracle 38 lang este o kwan o di si pusil no pero mira kita largo-largo ng mga bat 357 galeste el calibre no obligo largo mga sa mga pala di suyo hindi ako el ordinario de 38 na este 357 galeste. So este el resulta de arresto de este una persona con pusil y droga prohibido lina barangay de Kawit. En antes madrugada. Ok, ano kita sir, kita otro report acerca de este man or de allí na barangay na Chimangs, no, na barangay de Tugbungan. Pwede arrestado el mga tano de pulis del compact de allí na Tugbungan kay este persona ay ya tiene este o kutsilyo, este si de long hair. Muster de kutsilyo. Oo, no, long hair le. Oo. Ya, mira nga kita kay Kanyang kutsilyo, mura tantong kutsilyo, Al. Yan makalawang ang kutsilyo. Na este reclamando si Noel Ascona, y el decidió contra este si Enrico Barrios y también si Ernesto Mangan. Todos estos de Chimas, barangay de Tugbungan. Na este si, ano, kay mga radios tos, ya atrakas to sa grupo mientras sa Tamanagria kasi sila party durante el tiempo na simang ya atraka estos dos sa kanila el uno este si Longher sa kutsilyo kaya rabiado estos kaya se daw pra con el corral daw di ila o corral de la este o di ila Bularan on sila trabaha. Bularan worker kanila. Sí, estos dos. Por eso tomotan estos, ya resulta que yan se era con el reclamante. Na por eso el police ya bueno, con el reclamante si hay planta bakaso na tomao, por caso tomao, ya pone con estos adentro mientras ay tenega sila aga confrontación entre estos dos. El quien ya na kanila mansulong ta armao pa kutsilyo. Namos de resulta que estos manot y el police ya arresta con estos dos y alipin na police station 6 na Tetuan. Okay, antes de ko kira na kita man acknowledge ko na datong kompanyero olor Christmas para man ito, no? Si Attorney Ryan Delenya, Distrito 1. Good morning, Sir Philip Manual, iyan mga televiewers, no, listeners. This is another Saturday morning. Good morning, Commander. Good morning, Commander Iyong. Good morning. Good morning. Yes. Okay, so awaste, ya resulta gali, arresta con estos dos mga persona. So attempted lang gali, eh? Oh, attempted. Pero si Noel, no sabe corre, el restaurante siguro, pwede magalilan siya. Na, Attorney Ryan, como siya si Senator? Si Noel corre, lansya ko Noel, sinuswerte lang niya po ni corre, kasi attempted siya. Pwede attempted, no man pwede man execute na todo. Pero siya niya preparatory acts, no, para lang siya ya. That is attempted already. Amo, nakilala si amo, sila amo kailan sulong kan esos mga complainant. Same maski niya, no, si sila yaman sulong, no, pero kwan siyempre, siya na siyempre intentional la unlaw elan siya, iko na siya kwento. Pero no pwede si Aura mientras kaso aliga na ora ay siya man sulong sila man inflict, no? Irida ko na sila, no pwede sila man claim self defense. Sila una yaman sugod ali. Okay. Kay ya rabia lang estos, pero ito depende tayo sila di ila lugar, no? Pero este amo kaya sila yamenta sila con estos mga bisita de la SO cele birthday ali. Well, resulta esto ay tumota ng galot, bati na por eso ya pone kanila na SO cárcel, mientras estos mga complete ya proseguido asigon el planta el caso ni kaya arregla lang sila, pero cuando sila no kay por causa na iman daw sila cosa ase at alila sila ng alegria na ya resulta gani kay ya arresta con el dos mga persona kay tali al ebidensya el cuchillo kay tagara este si long hair na ya no sé ya para de la alegría por causa con estos kay andas tos ya figura era lancha con aquel complainant. Okay, ayer sige dito sa el este Christmas party, no? Ali na Police Station 11. Na jaton Opel tanman monitor con el CCTV y también el jaton fire, el sa mga fire department, el y también el compact. Ya, pangita kay taman STO video kay sila anoche. So todo se ya ka baka to atende. Ano ay, ano gilayo kanila no yan. Yan na lang yung kanila pan uwi ala. No mayo may masyo STO. Porque ba what's wrong si atende to, di ba? Oo. Na party puro kanon ng ano. Party ulo. Hindi, yung kita kada alo, attorney, hindi yung kita kada gate crasher si, por ejemplo, anda yung kikay ay kubri yung Christmas party, siguro man alaw ka na ito. Ay, di masige crasher tayo, makaiman cover man. Pero siya kumida ka na itong comment na hindi sige crashing, kaya ikaw yung invitasyon. Kaya ito takubri-kubri sa media. Pero nanay, Nanombre lang pa Commander T, como universal visitor ese. Universal visitor. Atal ba, si Taabuya to, en vez de trata contigo great crasher, con grande honor. Pare. El mga host atende contigo. Oo, siguro. Roberto Commander T, status symbol sa Zamboanga. Wala sana. Kita sa aming bisita si Commander T. Si yo también host del party. Voglio con l'invita, pregunto, tiene mo kuchinta o no? Tayo mga talaga, siyempre. Oo, yeah. Hindi ka na-perdel si Agravio. Marketing, na pasensya na yung kuchinta na no pwede. Oo. Ito na party nila kuchinta. Ang kalim nila, wala din kaya. Ang passes. Bro, ha? Sige-sige pa si Christmas party. Na. Oh, 21 na lang pakilala. Por eso, tiene cuidado kay los mga kuan, no? Larga lang. Ko lang gani, ano sabi mayo, si pwede aguanta este si Philip, pati si Kuano, pati si Mateo. Ya prepara si Mateo. 25 lechon. Che bertuso. Si Atty. Ryan, pwede niyo makulba makintos. Hindi na iya, actualmente si Atty. Ryan. Ah, siya. Si Atty. Ryan, yan lechon, Gil. Kung kan, kung Mateo, si Atty. Ryan, pala mo doon. Poco ma che luego la party del del GBPI. Bertuse. Na aguanta luego mil ha. Para hindi kita mañana sine arthritis. Awa. Hindi mañana domingo man. Prepara ng mga medisina no para hindi. Lalo lang FTO. Dako mañana tapos na kumi. Pero apenas también ya come si Emil, si Philip, medyo, uy, ito naman epekto. Apenas palang ano siya, mga bisya, kwan. Kasi, gentlemen and ladies, let's start the grand raffle. 50,000 el premio. Kay Berto. Well condition, si Ken, hindi pwede anda na yung tablado, hindi pwede levanta por pite. Grand prize 50,000, kung alma, Pagkamang. Ang pa ba? Baka mga adelante. Bertuse, el second prize, talya na 30. Kaya Berto, no? El third kwan, talya na 25. Ang sina kami kita, GPPI TV11 de, kwan lang, de pobre lang siya. Ese no hay pa entro el física di Atty. Ryan Delena de Distrito. No ba? Amo man. Saya. Reserva sa enerhiya nila. O, durmi kasi Commander T. Cabaeste para lego siya nega puwersa. Energy lego. Okay. El raffle pala. Minor prizes, ha? Take note. A refrigerator. Al Altor, the Cristol Building. Lawan agwa lang. Legal fee no es problema del electric bill. Por eso que me mucho tablo porque pues appliances, así la pone si cash. Appliances aumenta pa el problema de aquí monthly. Para el TV mill, igual grandor del PCC. De cuando de screen del ito. Kabar, el consumo de aquel también, la corriente, la minuto, pag-consume na, kamang-consumele, kuryente, take note. Kada na 2,000 kada ora, kada minuto. Na dito yun si TV Mills gana, si Gana. Por eso ka no? Tampo lang kita, kanya lang ngayon, asya lang at ko na si valor de 1 month electric bill. Sa ko na kal TV, akal price, uno ng mga prices dito, PCC, 2,000 kada minuto. Na un'ora usada para un mes sueldo. Dapat sa ganito ka nag-click. Dale. Man-convert nila na 2,000 a mil, 120,000 an hour. Convert nila lang na tayo sa ito. Okay ha, mula sa Dimirik. Ako ka na po el último. Tagalan último. So, vamos a leer report kay na yung otro report anoche. So, vamos al report mío para este día, para la Dateline Teleradio, Emil Tuba reporting. Muchísimas gracias, Commander T, Commander Ilion. Como siempre, mga bisinos, gentlemen, a las 8:14 kita del día. Before kita man-break, Lip, kaya yes. Saluda ko dito mga suki, no? Uno yaki, si Professor John Jimeno. Good morning. Western Mindanao State University. Good morning. Good morning, Professor. El entero pamilya ng Bisuyo, Tamira, no? Okay. Thank you for the untiring support na programa. Yes. Sige. A las 8:14 del día, mga bisinas, sa oras tayo conectados sa Santan Plus Herbal Capsule. Kaming anti-inflammatory compounds at antioxidant properties. Inaalis ang mga namamaga sa mga bahagi ng ating katawan. Santan Plus Herbal Capsule, napatunay ng mga siyentipiko na mga tutulong tanggalin ang mga namamagang arthritis, prostate, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, at iba pang karamdaman. Santan Plus Herbal Capsule, mga tutulong upang maiwasan ang mga sakit. Santan Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo, 13 pesos lang. At available na rin ang ating Santan Plus Herbal Oil, Santan Plus Herbal Soap at MyPC na mabibili sa mga suking botika, farmasya at drugstore. Don't go away mga bisinos, when we come back, aba, ataka daw kita kung kwatos mga asunto na legal manera mga bisinos. Cosa que tiene remedy, legal mga bisinos con ese asunto de water rate. ¿Dónde va? Cosa el remedio aquí? Yes. Cuestión legal mga bisinos, of course. Junto con el daton compañero Attorney Ryan Deleña. You are watching Dateline Teleradio. Yes, Papa Bryce. Isa tayo. May bagong bar. Let's go. Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Didi Bar. New shape, new flavors. So, you like this bar? Cheers! New delightful experience. Nasulian na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa Talan Hot Precious Oil. Sud mga inubo, isip kargador. Ako kayo ang lawas. Pining may edad ta, andaran sa titis, rheuma. Salamat na lang kay Dunay Talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod ug abaga. Naanda nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa Talan Haplacious Oil. Wagtang at rheumatisan, arthritis ug pagpanakit sa karawasan sa Talan Haplacious Oil. I have a big barkada. I have a big family. Making them happy is easy with the Dunkin' Donuts Big Deal. You get 3 boxes of donuts for $3.49. It's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Make more people happy with the Dunkin' Donuts Big Deal. Budget Wise Ayala and Budget Wise Sangali is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget Wise Ayala and Budget Wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget Wise Talon Talon. Budget Wise, pasok sa budget. Butternut, I love my butternut, my butternut, I love my butternut. Butternut, let's go. Enjoy your butternut bucket. 40 munchkins for 349. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5. Querido kompoblano sa siyudad de Zamboanga, unikita todo entre cristiano, muslim y lumad por medio de paz, amor y amistad a todos. En tiempo de Advento, prepara kita de atun corazón para recibir con el Dios Emmanuel na de atun vida junto con la Virgen y San José. Por medio del diatun amistad, ay empuja kita el progreso na diatun ciudad. Este es el alcalde Ben Clímaco, junto con el diatun compañeros de gobierno local y de mi familia, ta felicita con ustedes en tiempo de Advento, feliz y bondadoso Año Nuevo 2020 y como siempre, feliz nacimiento del Dios Emmanuel na diatun vida. How many words does it really take? What can I give to make your day? Let me send some good vibes your way. Dunkin' Donuts, for every bite that fills the soul. Dunkin' Donuts, tender goodness that makes us whole. There's always more to love for the young and young at heart. It's where love starts. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Cuando, cuando, junto con Ronnie Yador. El discusión, Wally Sangada. Todo lunes, a las 9 hasta las 10 de la noche. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo, a las 2 del tarde. Cuando, junto con Ronnie Yador. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando, junto con Ronnie Yador. Cuando. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan por ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ser con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio, aquí na GBPI TV 11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Yes, Kaka Bryce. Saan tayo? May bagong bar. Let's go. Nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Titty Bar. New shape, new flavors. So, you like this bar? Cheers! New delightful experience. Mm. have a big barkada. I have a big family. Making them happy is easy. With the Dunkin' Donuts Big Deal. You get 3 boxes of donuts for $3.49. It's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Make more people happy. With the Dunkin' Donuts Big Deal. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay día el discusión del día, na mga asunto que tiene a ser con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. A las 8:24 del día. A continuar mga bisita sa programa Dateline Teleradio Saturday Edition. Y con este programa ta el Santon Plus Herbal Capsule. Ito isang herbal antibiotics at immunostimulant, pinapatibay ang ating immune system para labanan ang lahat ng mga infections at karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule ini-endorse ng mga eksperto para sa may mga UTI, kidney infections, ulcer, TB, pneumonia, ubo, diarrhea at skin diseases. Santon Plus Herbal Capsule napatunayan na maraming sakit ang matutulungan. Santon Plus Herbal Capsule garantisado at epektibo, 13 pesos lang. At available na rin ang ating Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Soap at MyTC na mabibili sa mga suking botika, farmasya at drugstore. Continuando mga vecinos, aquí na de ustedes, favorito programa donde acción derecho na Dateline Teleradio. Alright, como table mga vecinos, escucha daw kita, cosa ba el remedy legally mga vecinos? Kaya ara pa lang gani, may pa-implementa, tamang araya el mga gente. May 50% gatse. Yes. 50%. Si tapaga to 1,000, quiere decir, apenas se implementa 1,500. 1,500 ya. Correct? Am I correct? Oh. Alright, el pregunta aquí, pakilaya ataka con ese asunto legally at Attorney Ryan Delenya. Well, good morning again at mga televiewers at mga suki palangga, no, especially mga Distrito 1. Good morning. Special mention ngayon. Good morning. Sabi ko sila sa asunto de agua ben caliente ngayon, ahora, no, siguro around 10 years ago, sabi kita, ito ni water rate increase. Yes. With all the promises of our Zamboanga City Water District to improve the situation of our water system sa syudad. Pero kung observa kita, for the past 5 or 6 years, no, especialmente liga el mes de Febrero, Marzo, abril, June, July, pirmita no hay agua. Okay. Oh, Ahora, they are asking for us another increase, no? 50%. Legalmente con el di ating mga water bill. Kung matabla si Manual, si tapagita ahora 1,000, pagita 1,500 yan. Yes. Kasi, no? El financial disturbance, no? Especially na akang mga pamilya pobre. No? Okay. Que, you know, try to make both ends meet, no? Salary para kumita ay gas na pagita grande para na agwa. And you know, and as consumers, no, we have the right para reklama si kita objection con el water increase rates, no, di aton, especialmente kay do tamira kita ahora do dandilia man este, no. El tamira kita el como sale na mga notisya dol el consultation takay is merely a compliance for the requirement of the water increase, no. But sometimes we lose the very meaning and the very essence of consultation. Sa so, consultation sa kato el sentido. Okay. Ito yung mga miyembro, ito yung mga water concessionaires, no. Si habla dito mga water concessionaires hindi. Then hindi kayo, di ba? For me, the information dissemination should not only be a compliance to the requirement that there should be a consultation, but it should be true to the very meaning and very essence of consultation. Na ahora, como mga member consumers, no, I think we should make a strong representation through our representatives sa City Council to bring this matter to LUA, because el LUA lang man at siya may poder para sangga whatever water rate increase, and it's correct me if I'm wrong, el LUA man tamen man at man approve, no, si man dale increase kun el di aton increase sa man request el Zamboanga City Water District. Now I'm it's Christmas break, I know, and we are calling our members of the City Council, no, especially to our mayor, para pwede pedir ma emergency session para man address con este asunto. No, I think that's the better thing that we're going to do right now. No, our councilors, no, our representatives, the representatives of the people in the City Council should stand. Para ka natin mga heavy Legally, hitters. Attorney, can anyone go to court now to seek relief? Although may pa sila implementa. Technically, to prevent el water rate increase. Anyone can go to court, no? Pero LD Miara, since no may paman gayt ese porsigi, I think para hindi natin nagrasa grande, I think it's the water is the the LD Ato na local legislative consejo di ato dapat ase representasyon na luwa, because we know when we go to court, mucho mga gastos, ano mga immediate expenses kita pag, including fees, no? They pay upon filing of the case, but I think the proper remedy right now is for us to pressure our city council. You gentlemen, okay na may usa adjustment. Eh, si pampagwapo lang si adjustment. Increase siya kayo. Kayo, kay, klaro man, si increase man. Makin ke 10%, 5%, 15%, increase. Ese Ingles, palabra kita intende el mga ente ordinaryo. Increase, asi subi, el pago. Oh. Kasi kita klaro. Kasi sabi po adjustment, may possibility of rollback. Yes, na gasolina. Igual na gasolina. But the price adjustment, abaha. But this one is not, we're not talking about adjustment, mga bisinos. We're talking about, let's be blunt about it, increase, komenta, del pago, del aton mga. Okay. Taas sila pirmi ehemplo, siya naman kwento, increase, taas sila pirmi ehemplo, attorney, which hindi naman taman malo, no? There's nothing wrong. Aquel minimum wage, el minimum pay, no? Por ejemplo, ahora el minimum 185, aumented to con ese 15%, around 93 pesos, se queda something like 278 pesos, no? Ese sila ta usa ejemplo. But el reality ali, ese si jutay dito yung bill. Na tiene de aquellos, practically todo que te se afecta. Si por ejemplo, negosyante, tu tapaga tu 10,000 el mes. So, bin klaro-klaro se, from 10,000 para to 15,000 el mes. Yes. Que virtual adjustment. Igo karamos, I think damon talaga mga 5,000 para 6,000. Kaya sila kaya nakita, mga 8 yan. 10,000. Maskin na jutay lang, kadalo sila ehemplo kung naka-jutay. Sita paga to, monthly po ni kita na 200 pesos. Si. Kaya sa 3. Kaya 300 pesos. Oh. Eh, siyempre, so 2 kilo arroz siya katagal. Precisely. Na mga pobre vivienda. Yes. Ese 100, bien grande kasi. Sabi ko, no, na gente pobre, 20 pesos, bien grande ang kasi. More, menor to, dito yung gastos 100 el mes, bien grande. Okay, so si 185 el aura minimum, habla sila 93 pesos lang. Aumenta. 93 pesos. Ang pwede ito kumpra ko na si arroz 2 kilo. 2 medyas. Yung sa mga barato arroz. Tama kayo mga bisino sa ba. While taki ka na muna sa Atty. Ryan, para pwede si Chele mga asunto legal. Aba, binabierto ko tal mo linya para kung nosotros. Dali de ustedes opinion, suggestion, reaction. Kung yung cosa kami tamang kwento. And that is el aumento na pago para na agua. Okay. We understand, no, that syempre may mga needs, no, el water district. We also need to improve our facilities. We need to also increase our pay na ng mga empleyado. But the question is the water rate increase the only solution para man keep up kita con el financial viability? Very, very good question. Diba? Habla to para compone taliga ni El Aura ta pidió explanation. Tal Maria yo aquel revelación de Concejal Mel Sadain. Aquel mga cosa dale el gobyerno local antes, el intención de aquel para componer. Por eso dale mga pipes. Hindi ka un poco. Dale mo kay Mirabeng. Hindi si un poco. Na porque talirang, hindi daw tausa. Kamanlutom niya daw na ulansol. Oh, mira to Attorney Ryan. No offense or ako na no, pero there are other ways on how to raise revenues sa Palad Water District, no? Number one, we do our best to try to minimize the costs. Yes. These are non-revenue water, no? Kaya this year, nakita cost sa maetapon ni Ali, but nuway. Makita ko sa tapos sa in return. I'd like to single out ko si attorney del Water District pati del Zamboanga Waters Makin. No. The Water District contracted the services of Zamboanga Waters para component ng systems loss. Kwanto ano yan to be specific? Mga 4 or 5 years ago. Mga 4. We're talking of millions of pesos here. 116 16 million per annum. Per annum. At 1.3 million per month. Per month. Kapaga. All right. Kapagal Water District. Yes. Yes. All right. Why improvement, attorney? SMA is not a ground for rescission of the contract. It may be a ground for rescission because the very purpose or the very reason why i-entra kita ko ng kontrata is to minimize the system's loss. No? Kaya this year, el obligación del Water District paga con el Zamboanga Water, el obligación del Zamboanga Water recibe pago y menora the system's loss. Now, it appears right now na din based sa uwi, no? And based on the facts given to us, it appears right now that the other party was not able to fulfill the end of the bargain. Remember, this is a reciprocal obligation. Obligation on the water district to pay, an obligation on Zamboanga Water to deliver to the system's loss. So, si Noyman minimize, or baka mas subi pa ang system's loss diaton, I think it's about time to revisit. For the record, kwanto el system's loss lip? 57 tumataginting na percent. Accordingly, that's according to the record obtained by no less than the Vice President of the Regional Advisory Council, si Cholo Soliden. Channel record taagara. And is it possible, mapapunita sabi, no, at the beginning of the contract, kwanto el systems loss del water district? If the systems loss, assuming, of water district at that time, cuando yung contract na nasa 40 or even 50%. Kaya ahora kaya na 57% so kaya this year, no pwede man deliver. Measurement pa. No pwede man deliver. Yes, no? So kaya this year, I think it's about time to revisit that contract and if it's possible, get out of the contract. Kayo sa tapaga, cuánto million el mes, cuánto million el año, no ay man kung natapasagal ka na. And I don't think, gentlemen, ya entra el Zamboanga Waters para compone con el systems loss. Talya el systems loss del water district ng mga 70. 40 plus lang pa, Kel, tiempo. Por eso, 46%, sinata mong kamali. That's right. Por eso, tabla niyo, I don't think entra el water district, el Zamboanga Waters, talya ng mga 60 or 70 pa percent. No, hindi. Talya ka rin na 40. Oh, sí. So, bin klaro, God. Pero ni Kalima siya subi. 4 years. 4 years. Ha? At 40 at prinsipya ara 53, kung sasiya mo si Tablo Presidente, ginagatasan tayo niyan. Pero dal okay lang man ang water district at wow, justification tabalo el promoter. Sa mga waters. Kaya kaldo tiyempo, akil during taligat sila taas nila trabaho, yate naman kwan, yate naman sekas. So may agwa, el rason na rin sa mga waters, kailangan man kami determina si onde-onde el mga non-revenue waters, kaya may man agwa tapas sa tubig. Question, akil anyo no sila trabaho, were they paid or were not, they were not paid also? I think they abla sila, basta siya ng mga sinaklase, either hindi, tan penalized, no? Tan penalized siguro, if I'm not mistaken, ha? The fact remains that we are, hindi tapaga. The fact remains, gentlemen, that we have fees paying, yes, no, on the part of the water district. And the obligation is to minimize the system's loss. There should be no reason as to el clase de trabajo del Zamboanga Waters in minimizing the system's loss. I would like to presume, all right, that at the time the contract was entered into by Water District and Zamboanga presumption, I would like to presume that they entered it actually with the intention, with the actual intention, no, of minimizing system's loss. But si Tamira kita for the past year, 2 years, 3 years, do mas sakit na grande mga systems loss, do we think Is it still viable? Is it still fair to the Weber consumers for us to continuously paying them and tasubilang na syempre assistance loss? I think it's about time, no, on a legal aspect, no, if one of the parties is not anymore capable of performing his obligations to the contract, then I think the remedy for the other party is for us to rescind or try to look for a way to cancel the contract and find another entity who could really reduce, no, puede hacer mingua for the system social. Now, attorney, tabla gani, tauhi kita ng mga opisyales, hindi man tamin onerous ang contract because the other party, kung kid sila mang contract, is they are being penalized. Tamang penalized daw. Igual lang kami kun el prime water. Na, pero hindi man. The point is, whether penalty or the point is, as a punto aki, for me, the point is whether the pena on why. The point is, siya na lang siyempre systems loss. Imas na kaya grande. So are we going to depend upon this company paying el penalty? Or are we trying to minimize systems loss and conserve water para alega el seca, hindi kita tapag-agwa. In number two, no, forgive me. In number two, no, hindi kita paga-kipaga. Yes. Actually, if for me, if we are going to rescind the contract, there are actually two benefits ka na dun. We could find another entity na pwede ayuda ka natin konserba agwa. In number two, we do not need to have a water rate increase. Wala natin ng karabibigyan. Ayun. Actually, if that is addressed, si pwede sila man obtain con este cosa sila tapidi, pwede sila kolekta mga around 3.2 billion. Okay. Pero, si pwede sila compone con ese 57%, no? Allegedly non-revenue waters or systems loss, that amounts, attorney, for your information, to about 22 million pesos a month. Nako. You times that by 12, takay sa mga 264 million pesos a year. Losses, ha? You times that by 8, kaya 8 anyo ka nila programa, kita intention na sila man-generate 3.2 billion, ay pwede kita obtain. Ano lang daan, attorney, ha? Man-fix ang tukunakel non-revenue waters for 8 years, pwede sila obtain 2.2 billion pesos. Alright. Alia tabla el presidente, para kumigo, correct me if I'm wrong, attorney. Escucha kita, por kontrata. Amo si tabla onerous. Why? Because pabor con el contractor. ¿Por qué man pabor? Okay, they're just being penalized. There is no stipulation alya na kontrata ke should you fail, should you not be compliant, man-receive ka ng contract. Penalty ko sila man si penalty. You penalize. Pero el intention, porque tú ya entra kontrata, porque tú ya mang hire and services del gente, and that is to fix something absent alya. Absent alya. Sí. Absent. Just like the prime water. Look, el intention niya mang contract kanila to help water district provide water for the people. Ko sa tabla niya, 50 million na cubic meter a day, and here comes prime water. Tamang short sila na diila obligasyon, delivering water to the water district for the people of Zamboanga. Cosa el outcome de aquel. Cosa, penalty lang, attorney. Pero intention gayot de ese programa of which to help the people tiene agua is absent. Correct. I don't think the prime water will enter into a commitment of delivering 50 million cubic meters of water a day. It's my feasibility study. So prior sila sa ito kontrata, they made sure that they could deliver their end of the contract. Diba? Baka gali, kaya sa man produce 100 million, pero to be safe about it, we'll just commit 50 million. But kung sa tapasaura, on the el remaining, porque este lang, diba? We are not experiencing any drought, we are not experiencing any diba? Sabi tayo, el source el ahoy na pamungkutan, di ataka ba? So, porque, no? And these are the things that I think debe kita, ano, Amo si tabla presidente, el mga klase de kontrata ta mga tabla ele, onerous. Pero sir, disadvantageous kasi kun el water district. They, should they fail to comply with their obligation, Man-penalize lang kanila kung sila man. Tapi si iyo tayo contractor na okay lang penalize after all. Kaya man kayo paga, kwanto ba ang multa? Oh, di ba? Na pero, el kontrata tali lang. Advantageous ka namong kontrata. Amo gali, no? So, amo no? And on the legal side, no, we're talking about contracts aquí, no? So, kung tabla kita pirmi, if hindi ya gali na pwede man fulfill el uno partido nila end of the contract, they might as well cancel the contract. So, eh, silang padaan ton, por basis siya se, for the possible rescission of the contract. Instead, abaha, yes, ubi. Oo. Alone is a basis. Because the reason, for me, Mas no? sa pa justification del Zamboanga Waters term. Ito na kontrata with the intention, with the objective na el contractor should lower the system's loss. Amo sa intention del kontrata, amo sa obligasyon del uno del contractor na si el contractor no pwede cumplir para ko sa bang kita continuously Unfortunately, chere mga provision niya na contract. De, sina. Okay, Philip, I will hire your services. We will pay and then you finish in 4 months, for example, non-stop, el componida dito yung problema di mio. Pag-elsen. Debe sina. Pero ko sa tabla. Tiene exemption, tiene safeguard para con el contractor. Kita ko nila na kontrata by just mere penalizing them. Onerous gatses, sige-sige lang. That's disadvantageous to the water district. Kaya intention ng water district, compone con el systems loss. Na mas pronto tiempo because that translates to millions of pesos. Na here comes, non-compliant. Yamang fail na obligasyon. Man-penalize lang. Hindi, debe, there should be no provision like that. Debe automatic, should you be non-compliant, we will rescind your contract. Debe, ang sina ang kontrata. Igual sa data example, no? Igual sa ito, pwede, si Sir Philip, pwede kumigot siya. Pagayo ko nila by installment. Abla si Sir Philip, o, eto ha, dapat by December 31, complete ito yung installment. Ayun. Ito complete ito yung hindi ko tigom na dyan. So, okay, pwede tapon niya. So, pwede paga, so, may madamo ko tata para bendel. Kung sa receive, sa devolve, mandevolve, specific kita. Kung penalize lang kung pili. Advantageous lang kung pili. Si man-penalize lang, at any time, he can obtain that because penalize naman. Pero, el derecho di suyo na kuhan, kaya lang, which is advantageous, disadvantageous. Correct. Disadvantageous on the part of Attorney Ryan, kaya pwede like bende na otro. Correct. Oh. Eh, silang nga penalty gentlemen, ha? Pidyo permiso ko ng tedes. Ando kami kita na prime water. Ha? No. Okay. El prime water na kontrata, ya promete, kaya idalo sila, kwanto ka lang? 50 million liters a day. Okay? Na después, ya tiene problema, mosaico sa problema, of course, entra aquel ya tiene secas, tapo nilang dali hasta mga 9 lang, no? Dapat kada 14, el maximum mga 32, aquel tiempo, no? Now, yung pregunta kita kanila, na como se? Kaya el kontrata 50 million, hindi tapo naman na comply. Naabla el mga de water district, ang penalize kami kanila. Naabla kami na onde sa aura taginda el SEN, kita paga ko ng ustedes in terms of penalty. Naabla sila, SSN, tausa kami na otro mga programs del water district. Well, main question, hindi ba gaha? Kay palta el dila dalida, so chances are, kita mga gente, abri kita dito mga gripo at a certain time, no hay agua. So kita ta experiential inconvenience, hindi ba akal penalty, debe devolve kayo ko ng mga consumers kung pago de na perwisyo kaya causa el well, porque man mo ay share allá el mga consumers, attorney? Well, naman sa pregunta, no? Because, correct to tabla, si Paltal Agua Supply, el pobre ng mismo member consumers, no? Hindi man tamen, with your respect, Lip, no? Hindi mo yung entendimiento. No pwede tamen to habla kay SSN del gente, kaya after all, si Noy Agua, no hay tanong cosa kikubra contigo. Na pero at least el dila moral obligation ka naton is to provide us water for 24 hours a day. Yes. Oh. Pero yung penalize kanila, at al tiempo, no sila pwede man-deliver el water. So yung man penalize ba kanila? Do we, sa demokrasya siya tamen, no? If yung penalize ba kanila, do we still need to pay the 50 million cubic meters? As kuha na kontrata? Ay, hindi ka siya siguro pakilaya sa siguro sistema as build ba? Plus penalty, no? O kasi I just want to try to understand kasi mo gali no hapakilaya el movement del SEM no del finances allí porque necesita el Samseco Grande SEM para naman No, water district. Okay. Oh. Ay, sorry, water district. Prime water. Sige ha, asikat kita intindi ko na dato. El intention is for prime water to provide water to the water district Sí. so that el water district can provide also kung ang mga gente agua. Sí, sí. That is the purpose there. Yes. Correct? Now, ya falta el prime water na nila obligasyon. So? Ara. So, claro que el No pwede kailangan kami. pwede cumplir el intention. Ara, man-penalize lang. Okay. Man-penalize. El intention allá, tamandipit, si kontrata, tamandipit, el penalty rather, tamandipit el purpose del kontrata, which is to provide water to the people. Hindi ba si disadvantageous na water district? Sige-sige lang. Naamo gani. Okay. It defeats the very intention, the very purpose of that contract Okay. or servisyo del water, that prime water, which is to provide 50 million cubic meter a day for the people. Na di mo analysis ani, okay baka na kontrata istipulaw ese kasi hindi pwede man meet, man penalize kamo kanamon. Okay? Na okay, ta susede ase. Na por eso ano pregunta attorney, el quién gata kada afecta el mga water consumer man. Kaya kasi siyempre obli kita gripo ta esperanza kita tiyan gripo, no hay agua. Oh, di ba? Na por eso ano tiyan pregunta, hindi ba gaha justo también que parte de ese penalty devolve ko ng mga vivientes por causa na perwisyo kaya causa. Kaya sisigyo kay tabla si Aluso Mangel. El takubra lang, hamutan si Ablo si Edgar Baños, el takubra lang kung mga gente, el konsumo di ila. Yeah. Si no hay agua, no hay ten cobranza, pero akorda kita, kay el di ila obligasyon ka natin, debe 24 hours a day, tiyan ay agua. Akal making ko sa ora kita abri, tiyan ay agua. Na, si akal tiyempo ya abri kita, akal tamay ka ng tiyempo, nisita kita usa ko ng agua. Amo may agua. Pero nga, I would like to subscribe no kay si Noy Tausa na at hindi natin cobra. No, but the question is, sila sa mga penalties. Yes, nakunta siya ng mga penalties. Sí. Can we not use these penalties aba sa otro proyekto? Kasi proyekto tao sa penalties. Could we not use these penalties para busca otra manera, para busca otro source del agua? Na, ano sa sila habla? Tausa daw sila na otro mga kwan, na otro mga programa donde ta busca sila. Amo sa sila habla. E dale razón. Siya na ba encontra? Debe mucho penalties kasi siguro pwede kolekta. But gentlemen, again, I'd like to stick to yes. To my understanding. Kaya intention in entering into contract with Prime Water, to be specific, is for Prime Water to provide water to the water district so that the water district can deliver this to the people. Yes, given so. Okay, klaro si intention, right? Yes. Ara. Ya pa allá el cosa siyo. Ya pa allá el Prime Water. So man penalize. Ese penalty defeats the purpose. The very purpose of the contract, which is to provide water. Well, siguro penalize. Oh, may cosa que perde, sen lang ka perde. Pero el debe que servicio still being kept. Si Attorney Ryan here as a lawyer, I would like to presume must have gone through a lot of types of contracts. Diba? Usually to, ng mga kontrata, tiyan ba mga ansina, just in case este sucede, just in case, kung mga kwan ba, mga conditions? Yes, iyo usually, especially if I do a contract, no? Okay. Tamiragat iyo na, ano se, no, na it would be advantageous to both parties. To both parties, correct. Okay. Ito, kay uno, si example din yung kliyente manda sa kontrata, I want to make sure na siya tayo nila way, no? Para man get out, hindi iya reciprocal el kuan, no? I think that, I don't know, no? We don't want to blame anyone, but for me, the very essential contract is that if siya dapat provision, but if one party cannot anymore fulfill and LDCU obligation na kontrata, then there should be provision na pwede ko na kaman rescind, pwede ko na kaman cancel at any time upon notice to parties. But in this case, no rescission na niya, penalty lang. Every time Prime Water fails, penalty, penalize. Remember kontrata, that's for 40 years. Yes. Oh, the same with Zamboanga Waters. No hay ala provision. Kita habla, should you fail for several times, yeah, we will rescind the contract. I think El cosa nga taon is penalty lang. And what is ironic, gentlemen, ha? Que parte del pie de ese 3.2 billion kita procura sila man generate is to minimize the non-revenue waters. Kapag kita ko ng Zamboanga Waters to do the job, correct. And then usap pa kita ko na sa Aura Nuevo Pondo para gasta ya tamen, the same gastos. Yes. Amo gali, no? We already, any existing pondo can allocate for the reduction of systems loss. So, ara cobra pa kita ng mga consumers para menora. Pero so, ese lang tayo na TV, oh. Agua, in my experience, basta kami nakita de noche or kay ora ba yung taon na taginda. Siya yung mga ansina, no? Mga agua, hindi ta pone atensyon. So, hindi pa man leaking el agua, hindi pa, kwanto dia pa se, before sila. No? These are non-revenue water. Ese actually, gentlemen, no? Manadagat hindi hasta rin, hindi ta SEO intende. El main pregunta di ila, ¿por qué necesita contratar? Okay, main trabajo del water district, di ba? Okay, Oh, el pregunta di ¿por qué necesita contratar con el prime water, for example, in providing water? Porque cosa puede hacer el prime water que hindi puede hacer el water district? Well, el razón del, actually, pregunta kita sir, no? Cuando para entrada, el razón di ila, que no hay sila pondo. No hay sila el necesario pondo que tiene gane el prime water. Ay naman. Pero ella sabi kita, ese piping connecting prime water para kina Pueblo, el water district siyempre basta. Oh, the same with sa mga waters para compone el systems loss. Kaya si busca onde el problema. Sí. Cosa bakit pwede hacer el sa mga waters? Kay el water district hindi pwede. Why no tabi sila mga equipment? Napregunta kami sa no? No hay sila mga equipment na lo que debe usa para determinar si onde sa mga non-revenue waters. Por eso, they'd rather that kontrata lang sila. For me, 60 million per annum tapaga ng water district. Yes. Kasi sobra bastante para comprar equipo. Yes. For me, diba, you know, if you're going to contract the private companies para sa el trabajo del water district, for example, searching for sa mga leakages and all, no? But naturalmente, these companies kung kins lang man contract would actually this is businesses. So naturally, cobra sila, sila kasi patong profit. Whereas el nature del water district mismo is public utility, not necessarily for profit, but of course, no, siya naman siyempre sa patong para lang, actually, para gasta, para manimprove itong system. What if the water district gali sila man gente, na sila man makumpra equipo, iman training, kung matabla tumanoan, para I think that would lessen the cost, no? Capacity building ba? Capacity building on the part of your employees, no? Para pwede man-training kanila busca sa mga ano. I think that would cost us cheaper and we do not need water use eventually. Okay, tabla attorney, para establish kita con el bienestar del water district, baka el solution daw hindi na subida de rate. Considerando que el perdition ahora 57%, no? Allegedly, no? And the non-revenue waters. Baka el solution daw, debe kita ko na si mga kentayita maneha, no? Baka mismanagement or inefficient managing el razón si por qué sinase. El mga gente ba tiene poder to force out from their positions con este mga kenta sintaan yung water district, so el mga gente will deem it necessary que debe cambiar con el composition allí, hindi kay sige con el cosa sila quiere attorney. That's a totally different story, no? Because el water district negosyo sa cellphone, hindi mas cooperativa, okay? No, where the people have the power to really appoint kaya mga members of board of directors in plano. But I think the proper representation should be made to the appropriate body. So nakita very inefficient siya kayo, sita subi, no? El iba sa baha, ta subi systems loss. I think there is something wrong. There is mismanagement. So hindi pa si inefficient pwede kita consider. I don't think what is that to you. Magala. Baka subi. Ano naman kita may medyo kalamidad buyag-buyag aki ba? Ba an earthquake ba para kaya mga tubo-tubo pwede do agad. May man, no? Kaya these are simple ano. If the water district will be very vigilant lang no nabisyad or sa mga leaking, no? Kaya mahilig at man post sa Facebook kasi mga leaking de agua. If you could really lang just be very ano ba? Ika para sa ta si Aura, very diligent in finding este on the mga tataman jumper, taruba kuryente. They should also be very diligent in seeking honest status hali mga leaking del agua. Lastly, from my end, gentlemen. Kung sabay kila abla, ya ulbi dayo. Ya abla to in debate. It is now el bola talinamano sa City Council para posible aksyon, para pwede escucha y posible prevenir. Okay, tali na City Council. Ada si Philippine na no quiere may esperanza. No quiere man esperanza. Well, ese no puede tu esperanza si el consejo ay butaya también con ese na Committee on Public Utility. That is a problem. Yak niya si instance. Yes. Wherein si Consehal King Umaga Tablaganeo ya pasa resolution that he wants the council to look into el cosa tamang offer aquel kompanya para ayuda con el water district. Cosa ya habla con él na tuya lang andalya or better still poco discortesia na ebo siya lang andalya. Escucha. Yet, he wants it the council in general as a collegial body, as a legislative body to look into. Na I don't know kung sa esperanza tuta habla attorney. Si en tal caso el consejo ay butaya también si na Committee on Public Utilities kita encabeza si Consehal Bong Atilano. Pero si Damir, I call the City Council, if any member of the committee, if chairman of the committee is not capable of doing his work, please change the chairmanship. It is within your power to do that. Eh, siguro at that time, pwede esperanza sa otro gente kita sinta na committee on public utilities. Sige, kay Christmas time ahora, apela lang yo con el Consehal Bong Atilano. Consehal Bong, tabeha kami na dito mga mano para mobe acerca este particular asunto de agua kay se katakay na dito yung committee ba, el Committee on Public Utilities. Nakyal. Ay mga bisinos, kere pa man kami con nosotros manghunto para continuar discutir mga otro pa asunto que afectar a di aton vida, comunidad, ciudad, Rio entero national. Unfortunately, we are running out of time. Kaya ay segunda yung mga bisinos, el cuento y salud. Yes, el topic aura, chronic obstructive pulmonary disease. No sabi si Attorney Ryan, si Chene Bate na low parlance. Ay hindi, Dr. Este ha, el diaton guest este día, junto con Doc Albert Luna, amo si Dr. Eric Gano. Otra vez el topic, chronic obstructive pulmonary disease. Alright, aquel para baka pensar mga gente, seryoso si Philip Tale, aquel Dr. Albert Luna, broma lang. Doctor, no? Si. Kaya tabla lang kami, tamang title ko na kami kun ele doktor kay he's hosting medical program. Medical program. Attorney. No, it's natin mga ano no, it's for me no, we should remain vigilant always, no? We should participate, especially sa mga grande issues generally aton syudad, especially sa mga English no, na mga rates. Kita kita aura, no? Merry Christmas and a Happy New Year in behalf of the IBP, Integrated Bar of the Philippines, Sambasuta Chapter, especially the mio parents no kay Pierre Migayot, Todol Agat, Amira Nuay, El Dateline Teleradyo. Iko na di aton in behalf of the President of the IBP, Attorney John Paul S. Pagtian, we would like to greet all members of the IBP and the ating constituents Aquina, Zamboanga, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi a very, very Merry Christmas and a prosperous New Year ahead of us. Okay, mga bisinos, oy, otra vez ha, before kami larga biyahe, el aviso siyempre, no? El reminder de amon con todo con ustedes, cuidado na mga komida. Kay según con el de amon compañero si Commander T, durante el Christmas party anoche del cosa ba police station 11, tiene un miembro del police ya tumba ya lang. Ay, ya ataka con ele. Ya tiene, aquel ba o, aquí o, vena na cabeza, no? I don't know if it's aneurysm o cosa ba, no? Pero man stroke, aura daw el pobre in coma, in comatose. Well, we are praying for immediate recovery. Oo nga. Cuando que assign daw na traffic, siguro entero día el pobre na sol, okay. Después de noche que tiene junta, yan man-join na party, yan tumbay lang daw niya, no? Alright. Let's pray for that police in the bars. Okay. No. So at the family, no, we hope for a speedy recovery. Yes, okay. Mga bisinos, Sabado yan tamen. When it's Saturday, it's bonding time. with the family. Pero ay bira kami siyempre mga bisinas, Diyos quiera na Lunes, para continuar man junto con todo con ustedes, aquí siyempre na programa Dateline Teleradio. Otra vez, este si Philip Abuy de Distrito 2. Muchísimas gracias. Happy weekend to all. Good morning, anay. Kun Tata Momongan, edisyon anak Elizabeth Momongan. Good morning. And Mr. and Mrs. Carlos and Charlene Camins. Good morning. I siyempre, kun el Asgali family. Kung Kim, di atong barkada. Good morning, contigo, amigo. Thank you for the support, no? Ese de ustedes mirada, bien grande que se suporta na programa. Y siempre at the end of the program, di un rogamiento firme, que wala pwede kami contribuir con vosotros entendimiento ng mga asunto que discuti kami. Asunto que te afecta na di atong vida, komunidad, ciudad, diyon, yen, pero nasyon. De ustedes, simple servidor, Al Alhabshi. Tarindi, muchísimas gracias por parte del entire crew and staff at GBPI TV11 and the management, Mr. and Mrs. Edith and Lolita Chua, for watching the program, mga bisinos. Kay Ibira pa. Up next is Kwento y Salud junto con Albert Luna. You are watching Dateline Teleradio. Yes, Papa Bryce. Saan tayo? Tara. May bagong bar. Let's go. Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Titty Bar. New shape, new flavors. So, you like this bar? Cheers! New delightful experience. I have a big barkada. I have a big family. Making them happy is easy. With the Dunkin' Donuts Big Deal. You get 3 boxes of donuts for $3.49. It's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Make more people happy. With the Dunkin' Donuts Big Deal. Querido kompoblano sa Ciudad de Zamboanga, unikita todo entre cristiano, muslim y lumad por medio de paz, amor y amistad a todos. En tiempo de Advento, prepara kita di aton corazón para recibir con el Dios Emmanuel na di aton vida junto con la Virgen y San José. Por medio del di aton amistad, ay empuja kita el progreso na di aton ciudad. Este si Alcalde Ben Climaco junto con el di aton compañeros de gobierno local y de mi familia, ta felicita con ustedes en tiempo de Advento, feliz y bondadoso Año Nuevo 2020 y como siempre, feliz nacimiento del Dios Emmanuel na di aton vida. How many words does it really take? Butternut, butternut, I love my butternut, my butternut, butternut, I love my butternut. Butternut, let's go. Enjoy your butternut bucket. 40 munchkins for $349. St. Joseph's School Batch 1994 in partnership with KCC Mall, Pinakabarato, Dunkin' Donuts, Pasalubong ng Bayan, Clara Aesthetic Natural presents The Great Gatsby Night Raffle Bonanza. Buy your tickets and get a chance to win a brand new Big Muscle 5 Harley Davidson Iron 883 motorcycle. Tickets will be available at the following locations: TV11 at Campner Street, Biltrite Hardware at Sutterville Crossing, W Hotel at Veterans Avenue, Larson at Tetuan Highway, Clothes Lane, or at D. Ryan Video King at Veterans Avenue Extension, St. Joseph's School Canteen at Governor Cummings, Lamp R, Ellis Circle and Lighting, Casey Simone, second floor at Upper Parking Entrance. Raffle Day will be on December 28, 2019. This is the Great Gatsby Night Raffle Bonanza. You can also buy raffle tickets at our booth located at the second floor of KCC Mall from December 5 to December 27, 2019 only. The Magic of Radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5. Winzel Suites offers fully air-conditioned room, hot and cold shower, 32 inches LED flat screen cable TV, room cell phone services, standby generator, safety deposit box, free Wi-Fi access, CCTV security cameras, 24 hours hotel security, airport transfer services, and all major credit cards honored. They're located at Almonte Branch and Governor Lim Avenue Branch. Call them at 0917-3034-768. Telephone number 062-957-3563. Winzel Suites. Your home is here. What can I give to make your day? Let me send some good vibes your way. Dunkin' Donuts, for every bite that fills the soul. Dunkin' Donuts, tender goodness that makes us whole. There's always more to love for the young and young at heart. It's where love starts. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. What I got for stop of thoughts and dreams that's here, and I can't explain. You make my dreams come true. Enjoy great brew every day. Dunkin' Coffee only uses great beans to give you that great Dunkin' Coffee feeling. Discover Dunkin' Coffee today. Hot or ice. Oh yeah, you make my dreams come true. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayani magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! ¿Cuándo? Junto con Ronnie Yodó. El discusión, Wally Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la tarde. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. ¿Cuándo? Junto con Ronnie Yodó. El programa que te discutí el mga issues del semana. ¿Cuándo? Junto con Ronnie Yodó. ¿Cuándo? Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 In 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. STL, Dateline, Teleradio, queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline, Teleradio. Okay, mga bisinos, a la hora de aton alas 9:12 del aga yan. 9:12 in the morning, mga bisinos. It's Saturday, también as best. El de aton programa de Ikan Teleradio will be offering you our Kwento yung Salud program. Asunto de salud también kita el discutir mga bisinos para ese día del sábado para ayuda y también dali información sa mga vivientes de aton acerca el mga posible enfermedad que el akiri kita. Hindi kita cuida con el aton mga cuerpo. Especialmente mga bisinos kay este mes de Pascua, abay con ustedes el todo clase del mga clase de vicio, el puede ustedes pruba, lumalang kayo del mga illegal, kaya baka hindi sa celebra con el Pascua, el celebra ustedes adentro del calabozo. Anyway, mga bisinos, si Sir Servidor Albert Luna, el manjunto con ustedes, y también ese día el de aton topic will be the chronic obstructive pulmonary disease o COPD. At que tiene que hacer na di aton lungs, mga bisinos. Y para diskutir ko na segundo ko naton el de aton specialista doktor, si Dr. Eric Galo. Doc, buenos días contigo. Buenos días también. Oo. Doc, basic information. Este de aton programa is a sort of taman lecture, como classroom este doc. Kung sa ba el COPD o chronic obstructive pulmonary disease? Okay. El chronic obstructive pulmonary disease, 90% of those patients who diagnosed with chronic obstructive pulmonary disease are smokers. Okay. And 10% of them are caused by others. Like, for example, exposure to biomass fuel, akal mga tausa ta pakusi, like for example, mga carbon, palo, no? El mga humo na pugera, humo del environmental, like for example, na mga tambucho, no? And also kaingin del aton, mga kaingin, mga farmers de aton, exposed also. And COPD, not only it affects the lungs, okay? It also affects the aton, so the whole body. Okay? Por eso mga COPD, either takilan plako, no? And they are prone to cardiac diseases, heart attack, azina, or stroke, no? Then, usually, the COPD, they would present with, initially with chronic cough. Okay. Pero usually tabla sila con ese, smokers cough lang se doc, hindi se. So, they would not bother seeking consult until such time, no? Talya sila, nareklama sila na kahipaya sila. Okay. Kaya sila limitation of activity. Antes, na pwede sila subi two flights of stairs, or na pwede sila kamina up to aki to Mimpro, kung man-open niya. Ara, even going downstairs siya, tahipayale. Then that's the time sila tan seek consult, kaya kanya sila miedo that's happening. And by that time, alaman seek sila consult kung ng doctor, then we have battery of tests also. One, we have to rule out other things, like for example, cardiac, because smoking doesn't only affect the lungs, it also affects everything. No? The heart is a risk factor. Smoking is a risk factor for heart attack. So baka generally coronary artery disease, which can lead to shortness of breath also, chest pain, which also is another symptom del COPD tamen. Reklama sila, tahipa, tapretal pecho, no? It could be also, like for example, asthma also, pwede tamen se, no? Or other sequelae del mga infection de antes na lungs or infectious causes. So, tamira tamen ta con ese. Then, if may todo, then we send them for pulmonary function test. Okay. Okay, then pulmonary function test, alya pwede kami ma-determine kung channel COPD and severity also, pwede kami ma-determine. Then, assessing all the questionnaires that we give to the patient and as well as history, then will tell us and will guide us on what to do or what to give medicines. Doc, based on statistics, mga LL range del edad, El tatupagay COPD. Okay. Makita? COPD is a disease of the old, no? Oh. Usually 40 years old and above. 40 kasi sige pa lang. Pero 40 years old and above. Because we usually mantan start man ta smoking mga edad 20, some elementary pa tan smoke sila, high school pa tan smoke sila. So it will take time, years before man totally man destroy ang lungs ti aton. Okay. No? So dura ele. So hindi ele tan COPD to at an early stage. Usually aya progression si. So deha ani tadehare, por ejemplo, nebo sa smoker o por ejemplo, ara lang sila sa proba man smoke, may pase. Pero after how many years? Si, 10 years, Doc? Si, 10, minimum of 10 years. Minimum of 10 years. And usually, tan smoke sila more than one pack a day. Tupaw. Antes na pwede po sila score na grandstand, kwanto rounds na oval, pero ahora kwanto neto parang tahipay o sila. Si, tahipay. Sintoma. Now, Doc, puwera pa smoking, kaya entra aura el asunto ng vaping. Si. Does vaping can lead you to COPD? Okay. May pata recent study because vaping is newly introduced and the doctors or researchers are studying on that, on the ill effect as a long-term effect. Pero as of now, may pata study to support that can cause COPD. But it has the same substances like aromatic amines or aromatic hydrocarbons, L-toluenes, L-formaldehyde, acetaldehyde, even cancer-causing substances or heavy metals like nickel, tin, no? Sino siyempre talina, part siyempre na del na vape, na smoke del vape, no? So these things can also damage the lungs. But it can cause acute attack na lungs, no? This is a foreign substance, this is a noxious stimuli, no? For some individuals who are who have hyperreactive airway, in which doli ko sila asthmatic, no? Pan-react nila lungs kung ma-expose sila mga noxious stimuli or anything na mga foreign, no? So it can cause acute attack. Kung mga asthmatic patients, they can cause acute attack, asthma attack. Okay? And it can cause inflammatory around the, along the airways aton. And that can cause limitation of shortness of breath also for non-asthmatic. So meaning, for those smokers kaya shift to vaping, hindi kaya this year safe kami kasi. Si, hindi. You're still vulnerable ng mga enfermedad. Si. Oo. Doc, pakilabas kayo, el smoking el number one culprit kun el COPD. Sim. El COPD ba can cause to death del gente? Yes. At the end stage del COPD, they will have hypoxemia, meaning abahay to oxygen. Por eso, some of my patients, they come to visit the oxygen niya sila. Then some are, we have CO2 retention, tas subya nila carbon dioxide na blood gas, katasakan ng blood na pulso, sangre na pulso. Dahil carbon dioxide, tas subya. Okay? Some recommends na kung 55 and above yato, tantamanday sila man non-invasive ventilator na kasa. Tansi, dola kasi tatan BiPAP, doligol ventilator siyempre, pero non-invasive lang. No? Some would recommend oxygen therapy. Okay? So, they can cause death. Pero, most of the time, kung COPD lang ito per se, kung hipa to, abadi to oxygen, sumili to carbon dioxide, po nila makatubo. Pag po natubo, you'll be attached to the ventilator. Whether pwede kita or hindi, that would be, we will see in a few days to come kung pwede kita na ventilator. Usually, a common cause of death ng COPD, it's still cardiac. Heart attack, siyempre, ang pinaka-common. No? Then, next would be infection. Siyempre, kung siya to tube ali, and we have a destroyed lung, structurally, to yung lungs is destroyed. So, prone to infection, and clearing the mga secretions is difficult also. So, prone to enteral infection contigo. And usually, exit ng mga COPD, cardiac, or infection. So, paborito natin yung sarili na COPD. Okay, pwede kami tubo. Bali, ventilator. Karo lang. Wow. Kaya ICU 2 per day. Karo, hindi broma. Si. No? So, pero usual exit nila is a cardiac or infection. Most common na kasi pinaka-celebrated daton celebrity daton is Dolphy. Yes. Or they do not die of the cardiac and bypass man kanele. Pero, ayan rin na infection. Ayan, diba? Maya-maya, bal doktor, Resistant el kagaw ya Cristina Conele. So even medicine can help. Medicine, may new antibiotic can combat that infection. Doc, what are the, although you haven't mentioned yet to el mga possible symptoms, short breathing dito you, but one of the reasons maybe porque ito tan short breath, ya kung may abla to. But kung sa el clear manifestation as a person, di man natin mga hindi, admitting na, Doc, kung kaya naman check up, akil tabla to, ako lang kel. Smoker's cough. Oh, smoker's cough lang. Makaras lang din yung garganta. Pero kung sa ba, pwede sila bilang nila kuwerpo, obserba na, itamira yung sa tiyan na kundo. Well, kung akel, cough is not normal. Okay. Cough is part of the mechanism in which we remove foreign body, the secretions. Reaction. Pero kung pili niya si L, and it becomes annoying, then you have to see consult. It's not only COPD, baka ito lang cancer or throat cancer, or sa pimutan, manada ko. Then another one, weight loss. Okay. Pero na kasi weight loss, up and down si L. Then you have to see consult. Then more yung to limitation of activity. Alya parang gani el cough dito, el tos dito yung mga bisinas. Hindi ata perde. Si. Then el tos dito yung del otro kaya kayo, kaya sali asan dito yung bito kaya kaya sila nabuo ka dito. Nisisita. Tama nisisita. Hindi mas nisisita pa abla kita kel abla pa kuntigo para man si. Eto mismo sabi ti kwerpo. Si. Ate eto man da check ya. Pwede sa doc el cough kung sa pa el most common. Well, akila abla kuntigo na limitation of activity ya. Oh. Tahipaya sila kung sila tase. Okay? Some worst scenario even self-care. Tabanya, tahipaya sila. Even tapay na, tahipaya sila. Muda, tahipaya sila. So, short movement lang. Short movement na. Kaya mga stage 4 kaya sila. Grabe ka dila, dirensa dila lungs, no? So, tahipaya sila. How about sa mga incha? So, incha, part ng cuerpo no okay. Okay. El kasi el lungs, okay, el blood de aton, it has to pass to the right side of the heart. Then the right side of the heart distribute the blood to the lungs for oxygenation. Then after that, it goes to the left side of the heart for distribution. Okay. Naara, kung in COPD kasi, usually scenario, tablak mo yung mga pasyente, because of the distractions del smoking, no? Magpuna to example, sineta 10 lanes of 10 lanes for vehicles. Naara because and smoke to or because of something happened. From 10 lanes, as to 3-4 lanes siya lang. Kung sa basa na traffic. Traffic jam ngayon, di ba? So, as you can see, el todo sangre, pati agua ya, no, it goes to the right side of the heart, then to the lungs. Yes. Ang traffic ya going to the lungs. So, bira kaya kinat na kuwerpo daton. Por eso, los demás ta hincha. Okay. We call that cor pulmonale. So, or it's the heart failure of the right side of the heart. So, tapuri to pawalok, el pressure, mas fuerte. Mas fuerte, ya. Pulmonary hypertension, tayo kami. Oh. Kung tiene systemic hypertension, el cosa ta sabi, el cosa ta tiene na lungs is pulmonary hypertension. So, tasubi el blood pressure na lungs kay because poko lang mga blood vessels that are functioning for the blood flow. So, causes masara, man reflect ara na side, well, on the staba, like for example, dependent portion, lower portion. Los demás, tan COP, tan kasi tan water retention sa pies, tan hincha de la pies. Okay, we call that right-sided heart failure, or if it is caused by the lung, we call that cor pulmonale. El smoking ba? El chemical del smoke, tan taapekta ka lang atong sangre? I mean, tiene ba si like yaman mentioned din natin el mga chemical que tiene el na smoking. Tiene ba si klase de chemical or what are the types of chemicals that can destroy ko lang atong sangre? Na sangre ba el tatakal doc or para lungs? Con lungs, todo también. Inflammatory kasi el reaction del cuerpo de aton because of the smoking. Okay, mga chemicals natin, like for example, carbon monoxide. Yes. Part of burning of part of it. No? Carbon monoxide is 200 times manpilit elena daton hemoglobin. El hemoglobin kasi, no, el hemoglobin heme or hemoglobin o itampilit el oxygen. El carbon monoxide is 200 times mas mampilit elena hemoglobin kontra kung ito yung oxygen. So, palta to oxygen. So, palta to oxygen. Okay. Tamen. Falta to oxygen también, delivery del oxygen, falta también, kitampas tampilit. Then other causes, siyempre, subir ito yung heart rate, subir ito yung blood pressure, then inflammatory changes, and also mga chemicals, like for example, like I mentioned earlier, no, that they can cause, kasi cancer, no, they can cause inflammatory changes in the lungs that can destroy, can lead to destruction of the lung, daton lungs, no, and limitation of activity in the end. Correct, no? Kay si Tupale na di aton sangre, most probably otro mga internal organs di aton apekta también. Sí. Maybe not necessarily el lungs lang di aton el infecta, maybe el kidney di aton, other mga important organs di aton, todo man organs di aton mga bisinos is important, but si buhay kita ese bisyo, most probably mas lower el risk di aton. Sí. Oo. Correct. But, although very informed mga bibiyentes that really smoking can kill you. Tapos niya gana sila mga paket and sigarilyo, mga possible things that will happen to you. El picture, mga throat cancer, mouth cancer, lung cancer. Mga anak, si, bata, si. Doc, should I say OA ba sila presentation ng mga pakete del sigarilyo? Amo ese kasi even outside amos that's how they present, that's how they pone na kasi na nila mga pakete de sigarilyo. Some mga mga pictures kasi el sigarilyo mismo, diba straight set, tapos sila something like that. Si. It also affects atantiko. I mean the impotence. Yes. Kay ta sila baho ko nandito yung ay ata sila hinay kuntigo tama tali ko nandito. Si hinay. So, el kung sa epekto del sigarilyo ng mga pinyada mo her. Okay, of course directly na smoke na pasyente na well na smoker, siyempre el effect, no, that the most is the bata. Okay, we'll have el bata kasi low birth weight, no, el growth nila mahina, no, kumpara ko niya kay non-smoker parents, no. Okay. So then another one kasi sa el bata, siyempre low birth weight prone to infection, prone to they can also develop later in life COPD, okay, because of the early exposure. So sila kay mga other effects na pregnant women. Doc, how deadly ang el secondhand smoking for COPD cases po? Same, almost the same lang el kasi. Si Doc, how would you qualify el secondhand smoking? Kay really, maskin China executive order si Presidente to ban smoking in public areas, but no pero to inkita uban dituyo yaman smoke na mga designated smoking area, then after sila man smoke and na dito opisina, yeah, the sigarilyo syempre. That's a third hand smoke. Third hand smoke, yeah. Okay, a second hand smoke tapumay kiara exposed to. Okay. A third hand smoke ang mga tanpilit na datong ropa. Na ropa del smoker. Kaya I mean na makamiyado siya. Usually ng mga children, they become sensitive or prone to infection sila. Kaya na-affect siyempre nila respiratory clearing mechanism. Okay. Now, Doc, ang nakita aura na prevention, of course, quit smoking. Basically, quit smoking. And prevention. Now, Doc, ala kita na management. How do you manage? Si Chene to COPD, you're diagnosed with COPD. Does it mean ba yung cancer na at end of the world, yeah, or check pa ba kayo ko sa pwede ase? Si, okay. Ang pinakauna nga damo na rin ng COPD management to stop smoking. Quit smoking. And we have 5 A's to assess. Una-una, we ask if he smokes. Okay. Then, second would be advice. Advice kami mga ill effects and benefits kung stop to smoking. Then, we advise also on things, benefit on the other people also, especially your family. Then, we assess if kere bali man smoke, kere bali man stop smoking. Kay kung nuay, will to stop smoking, then there's no amount of anything, even medicina, makiundram de medicina to dali ko na pa to stop smoking. Can this element stop smoking? So useless. Then if he's willing, then you assist. Assist meaning you advise on how to go about the quitting. No? One is akel advice ito yung akel siya advice yung mga side effect del so siyempre ill effect na health aton. Ekados, You let him choose. Una-una, pinaka-the best pa rin na smoking cessation would be the cold turkey. Sudden cessation, stop dayon. Buta to todo ashtray, todo posporo, todo sigarilyo, lighter, nakasan. So, may tele, anything that he can grab. Si. Because after you stop smoking, talya man kick in el nicotine. Na crave for na nicotine. Kasi el nicotine kasi, which is part na sigarilyo, which amo kaltan tadale good sensation na brain di aton ma-relax too. Okay? Nicotine. Okay. So busca itong nakel. Then side effect ng kung may meto nicotine, you become neto itong focus, alendri yung kabesa, urato to rabia. Withdrawal syndrome. So, withdrawal syndrome yakel. So we can assist that one by giving nicotine patch, nicotine gums, candies, and we can give also mga tablets that can lesser the effect of your nicotine. Okay, then that's assisting. Then after that, you make an arrangement. The fifth A is arranged. Meaning to follow up, siyempre. So every time we visit you or then to follow up for, kasi. Then another also kali na assist is family. Correct. Okay. Support del family, talya. Then also, el barkada. Correct. Kaya kung sumanto ka, el barkada talaga sa Puma lang siyempre. Ito na ito, Puma, kaya nagatuto, pero ito yung circle of friends talaga. See, sometimes association, like for example, for females, usually they smoke and drink coffee. So remove kami ng coffee, kaya man-associate mo kayo 1-12 na mga hombre, tumahan. No, kasi, so, tanya tayo is el smoke, el sigarillo, na tulang toma, los demás tas puma, entre lang tayo to. Igual mo siyempre, second hand smoke tayo sa chene. So, you go back again. So, chene got el support del family and also the friends. Look, was there a case na sino yung smoker, bigla lang yan stop and successful eh. Manada. Sige lang eh. Ano Manada. Manada. So pwede. Manada, si, pwede. Oh, mas hindi sila from one pack, maybe kwanto stick lang. Okay. Kung, yes, si, kung kasi, kung tail sila na cold turkey kay because of the house, you can stagger decreasing el amount every week or every 2 weeks, depende pa kung modo tunay si leba, and as well as man supplement to with your nicotine patch or nicotine gums that you can add on. El cosa that can help. What's addictive with cigarette is clearly nicotine. Si, so, nicotine. Tapos say ayuda el mga specialista with that gum, candies, or patch, or sila. Si, pero ese permanently taman tadali sa kanila or tapering tamen sila later, gradual tamen ta esta mengwa el dosage. Si, para pwede man adjust ito yung cuerpo. So, necesita kay uno del mga advice alya is really you have to decide whether you want to stop or not. Si habla to you want stop but under pressure lang to the pamilya kay time perma to because of course tatormenta di pamilya, it won't help you, no? Liga el tiempo, busca to syempre kung nasa baka pa escondido pa le puma. Sí, sí, eso no? De mga pasyente siyempre. O porque mas el admit otra vez. Ay, Dok, taruba siyempre sa puma allá atrás na casa. O mga ansina. So, tanda na bisino sa puma allá, kabira. So, you have to really to decide, no? Yeah, and, sí. Actualmente, hindi lang separate yung cuerpo and decide also for your family. So, may maya kilaya sila. Amo man. So, depende sila. Strong yung hapon na apelo kanila because it can kill you. Slowly. Correct. Slowly. And painfully. Si, ay tahipa to. Hospital, gasta pa to, duel na bolsa, and whatever. So, tormento. But, Doc, manade ba? At man sick and usages mag-advise. Kay manade ya-observe ustedes, kaya naman quit smoking? Usually, kung time sila kanamon, for smoking cessation per se lang, may usually. Okay. Most commonly is they have already symptoms of COPD, so we help them. Or sometimes for other causes, they come in with hypertension, we come in with other things na. Then on interview, tan smoker sila. Then we advise them to stop smoking. We go about at 5A siyempre. Kung di ka one stop smoking, then okay. The to you man say, It's your It's your choice. Correct. Pero we still advise. From time to time, we advise them. Upon follow-up, we still advise. Makinay percent, na siyempre sila man quit, advice pa rin. Pero kung per se lang at man check up kunti of course, smoke, no hay pa pwede mainka. Kumigo mismo. And we don't have that strong, like for example, area for the, like for example, na alcoholics, asina, tanda sila. No hay ta, na smoking, no hay ta. At yung mga small group Si, discussion. no hay patansina, Patansina. na Zamboanga, for Zamboanga. For Zamboanga, but na other cities maybe. Si Chene, na Manila, Chene, si, Hopefully, kinikitaan sila, no? Kung mo counseling, makita naman. si counseling. Si, you yourselves, mga smokers, magkwento, mag-ayudahan, to monitor yourself si progreso. Doc, and quitting of smoking can abaga kita, man-stop con el, or per day el COPD? No. Hindi na ta per day. Hindi na per day. What you can, with smoking cessation, you stop further deterioration of the lungs. Whatever damage has been done, ang miyakel. Okay? So, So, talias talias eh. Oo. Dol, yung invest niya itong nasa antes, naimata ko sa PDS eh. So, because what we can do is further destruction of your lungs. And with the medicine, we give medicines to improve the quality of life, not cure COPD. But what you only give is the quality of life lang. Like for example, antes na pwede naman self-care, na pwede like tahipele, makinpay na, banya, no? Even dressing up, tahipele. With the medicine, pwede sila tis kamina-kamina, pwede ana na iglesia. Pero tayo siyempre el kasi, shortness of breath. Due kaya, controllable, bearable el shortness of breath. Cough, mas lesser ya. El Improvement poco. Poco. Ulit yung reswelyo. Okay. Si. Now, Doc, akil mga graphics sa pwede mira antes, akil mga chain smokers, ang lungs nila takidan negro. Si. Pag negro ang lungs si tuyo, kaya decir malo yan dito yung lungs. And tapos pa ba si perde? Okay. Those are the tar. Akil cell smoke gayot na yan, liquefy. Amo kal tan deposit na lungs niya doon. And those tar will now cause the inflammatory, will now inside the inflammatory changes na diaton lungs niya. Tali ang mga release ng mga proteinases which it destroys your lungs also. El toxic, toxic siya si. El kasi, el reaction del cuerpo de aton because of that tar or because of that substances that's deposited in the lungs. And this will lead to destruction de atong parenchyma. And hindi, no hay manera para perdese. No hay manera para may. Once you tried smoking and palito na smoking, so you expect ang sinal dito lang. As na sucede. Kaya ka na Facebook, diba? Na mga social media, tadala sila mira, tama na sila pluma con el lungs, no, mechanically, tama na bote lang, mira to. Kaya lungs mismo kayo, takidulated, pan-change el color, yeah, with the volume of the cigarette, yan, no? So, does one stick of cigarette kaya capable para destroy sa lungs? Na hindi man. Okay. It will take a period of long period of time for the lungs. Consumption of smoke. Unless you are asthmatic, lung problem, like for example, bronchiectatic 2 or 2 asthma, then kung pumato, that will cause kasi bronchoconstriction, meaning sera dito yung pasada de aire, then hipa to. Okay. Then you'll be leaded, then you'll go to the emergency room kay ihipa ito. Si Doc Cheneki, yaman text ka naton, porque na disu tatayan na daw po ni hole na disu yung neck is related mo daw sa chain smoker disu father. Okay, manadaman causes, manadaman ta por ito po ni tracheostomy, no? One is kung tiyan throat cancer. Okay. Barado kay so we have to bypass el bara obstruction, no? Then another one would be akal mga COPD patients na yung po na kami tubo, yung kami na ventilators, and we cannot win them off from the ventilator. It will take some time para pwede kita kung tube. So, el tube kasi, sometimes ang plug si ele, no, pwede itong nasilimpia. So, kung we need more longer time, period of time na naka-ventilator, we change it to tracheostomy. Kaya ka tracheostomy, pwede itong nakalman clean, pwede itong nakalimpia. So, amo kita, ang tracheostomy kami. No? Depende naman, like stroke patients, na pwede man control kung secretions, na pwede man control kung na pwede talaga kung laway. So, tama aspirate, pwede tama tracheostomy tamen. Kasi so, purpose na kay Holdo, Ali entra, el mga... El air. No, el air lang. Ah, el air. El air lang. And also management the secretions. Like for example, stroke ka no? No pwede lang man cough out kay dormido ele, no? So sino mga ma-accumulate mga plema ali, man suction ta. Ah, ta man suction. And also port for oxygenation. But pwede lang come through his mouth. Depende kung awake ele, then we can eat to his mouth. Pero kung hindi, either naka-gastrostomy ta or naka-akil na NGT. Pero era, hindi alkansan sinal kaso, no? Akil mga tiyan itutubo na dito yung kwan, dito yung garganta para kwan, para ito komportable. Now, Doc, what are the possible kwan daw, interventions? Surgical, tiyan ba daw si? Para kita, kunel kosa, infections sa di atong kuwerpo? Tiyan ba daw si ansina na lungs? Depende. Like for example, kung lung cancer, stage 1, stage 2, naipagat kami na, no, pwede pa ito na kami surgically remove, okay. Then go to chemotherapy, or infection, like for example, sene parapneumonic effusion, kahit panaagwa sila, then ito pwede tatutsakunakel, then man remove, we do thoracentesis, or we poke a needle and remove the fluid. Depende tamen, kasi manadaman sa procedure na lungs. One also, kung abla to COPD, for those patients na eligible for lung volume reduction, pwede tamen ito na klase. No, manada, kita mengo kondisyon lungs. Si mengo kondisyon lungs. Para na air trapping siya. So, na do something with air trapping. Or, so, tanmengo ta kunal volume ng lungs para at least pan-improve DCU kasi, DCU symptoms. Pero amo lang siyempre, it boils down to symptoms pa rin na kasi quality of life pa rin siyempre. No, I got tabla to cure. No, tamen surgical procedure to address COPD. No, ay. Management lang. Aki lang, lung volume reduction for specific patient. Okay. Not all patient can undergo. Hindi qualified. Hindi qualified. Hindi qualified, I mean. What qualities del patient para man qualify like kung sa klase procedure? I mean, di siya ba very worse sa kayo? Hindi, manada ta kasi manada criteria for that. We look into the other criteria. Then before kung naman send surgery. Even sending patient with COPD to surgery other than removal del lung is already a high risk. High risk el pasyente. Masend pa to thoracic surgery na man-open toki. Basta, there are things na tamira kami before man send for surgery. Pero as to the Zamboanga, we don't do that pa. We don't have the capability to assess the physiologic function, no, del lungs, del cardiac. Hindi pagata kasi. Usually we do lung diffusion capacity, cardiopulmonary exercise testing before man send kunele for that. Kung pwede ba kat kunele opera. Doc, maybe last question, no, para sa atong topic. From that abuse lang, pwede ba kada healthy o mas may ba own mechanism and lungs di aton para bihale man maybe regenerate into that type of lungs before? Usually when inflammatory, okay, and lungs di aton when the immune cells tries to remove kasi kung nasa mga inflammatory mga yan deposit ali, it releases chemicals, no? Even kat release ng chemicals namin, it destroys the lungs. Yes. Na scarring, fibrosis, no? Kung lang, so that mechanism, amoy kat ongoing destruction the lungs, and we will lead to remodeling. Amo lang remodeling, hindi igual kung latong kasa, kung remodel to ngayon, basta kada bonito. Remodeling, takeda mas umali niya. Okay. So, naimayat ako sa pwede ase. So, to start pa lang, meron taman smoke. Okay. Mas bueno pa kaya, to start pa lang, meron taman smoke. Meaning, you cannot, hindi na igual ang cellphone na kapag yan ha, man-restart to. Restart to na yung pag yan siya problema, operation kita, kambya, remove and replace, may ansina. May ansina. So, the best thing to do is not to try. Not to try. Oo. Si, and si Talia man siya sa first stage, then quit. Quit. Si. Stop ya. Kung man dipisi ng quit, seek medical advice. Correct. To assist you in your smoking cessation. Correct. Okay? Then, kabar, kasi sa mga hindi kasi, they misquote Or they just go just to support their bias. Like for example, Dok, no carry man quit. Kay mira to si Tarpulano, yan quit, yamuri. O mira to kung Pedro, yan quit, yamuri. Pero for his own benefit, kel. Kung pregunta ko nila, sabi to por qué yan quit? Baka ta-repreta di su pecho. Por eso yan quit le, pero too late, yamuri. Yeah, correct. Oh. So, pero mira lang lele, ayan na point lang na, yan quit, yamuri. So, unyo, mag-quit kay muri kami nyo. Pero depende di siyo. At sa manera. Well, siguro, paliya entra, maybe not all the time, pero sila anda ng mga doktor, but el pamilya kayo. Si pamilya kami. Bisya ganun bonamente, no? After all, kita ay man benefit na ayuda del support del family di aton. No? No may kita espera ba, di ka pa el tiempo, maybe tose tu con sangre si. Ano man sina si Jenny pang rasta garganta siguro that's the time maybe, no? Na si sa smoker stop yan. Stop yan. Kaya sa dato physiologically el lungs, no? El lungs el pinakalas tan develop. No? Okay. At 7 years old, before 7 years old tan develop pa lungs tan divide pa ele up to 7 years old. Okay? Pero lung function, physiologic function, hindi pa sila liga. Hasta 25 years old pa taman complete abla to el pulmonary function is 100% at 25 years old. 25 years old. Oh, then at 50 years old, pa prinsipyo taman deteriorate el lungs. Okay. Either whether you smoke or not. Mm-hmm. Pero if you smoke, mas fuerte the deterioration, double. Kabar, most of us smoke before 25 years old. Mm-hmm. So sometimes we don't reach the physiologic na 100% capacity de lungs. And smoke yaman to before. Yeah, destroy tayo kunele. So talye, kel. Correct. Kung un kasa, tapos ito ko na video kasa, may pagani kompleta, tabong kaya to adentro. Tabong kaya to adentro. Hindi, kasi kaya bueno, LGU kasa. So, ang sino ba, at 25 years old, lung function is already 100%, yeah. At por eso, the earlier stage or mas joven kita, mas kuida kita ng atong lungs. Sí. And not necessarily when we reach at 25, abusaw kita. No, abot namin. Hindi, debe sila. Hindi, Ay, naku. Ay, well. Worried na nga ito, Doc. Puwera kita, what else smoking is the pollution. Si, pollution. Hopefully, chine kita for Zamboanga City management on the on this clean air di aton. Kay, si. We see el mga vehikulo aquí del choca era camino tenebes, no, el carbon monoxide ba ese, Doc, no, el carbon dioxide, yeah, smoky. Tapos chinet ako si one resident who did a study, mm-hmm. There's Samoa City Medical Center resident di aton. Kasi study ko na on those pedicab or tricycle driver. Mm-hmm. Yasa kale pulmonary function test kanila. Okay. Depending on their years of non-smokers sila. Yes, yes. Pero years of doing the as a tricycle driver. Kaya expose sila. Si expose sila. Yes. No, one expose sila ng mga umo, ng mga vehicles. So, how did it affect their and significantly abaho dila pulmonary function test. Pero sila affected sila. Sila affected yun. Oh. Tabi ko nila, mag-post ko nila, mag-present ko nila ng mga daton organization na lungs, and they'll be happy to hear on that on your result lang. For me, necesita sa belhente. Sí. Kung sa klase de development, should I say, no? Na at least yan effort ang lahat ng mga specialista to see ken pa estos mga being vulnerable. Although all of us are vulnerable, kita do makita tali exposed sa kamino. Exposed si. Kita na public places. Ang lahat ng farmers namin, ta-exposed na kasi kaingin or those who are tase carbon, di ba? Kung tase to carbon, maumo kasi. Or tase kasi isa na akel na koko, tase ta kopra. Si, tase kopra. Maumo tamen si. And maybe ang mga bumbero di aton, very exposed yun. Si, very exposed kung tiene pinikema. Correct. So, sometimes kanila very toxic pa yung mga area on takema, mga plastic and others. But at the end of the day, no, kwanse, the management sa del cuerpo di aton. Si, no may kita esperar liga pa el tiempo akil ba man para may sa kita para anda pa kita ng hospital para manda check ya. Seek early kasi makilal pala ba pinilal dat mga doktor, early Detection, Early kasi consultation. Para at least kasi. So prevention siyempre. Correct. Prevention, no? And i-ablo pa gani kel si I think si Dr. Karim. Since nakiyamang kita na December, we received bonus gift na ganun kong kwerpo kon overall check-up. Entero kwerpo mo naman check-up. Si. After all, kita man benefit sabi kita kilaya kung sa sitwasyon na datong kwerpo. Di ba, Doc? Si. Manregalo datong kwerpo, hindi lang gadgets, hindi lang gamit, hindi lang auto, hindi lang motor, but early consultation, know your status, hindi lang del HIV, but el function ng kwerpo, si okay ba nito yung kwerpo? Sometimes kasi, no asymptomatic ang mga enfermedad. You will never know na cheniya gali too. Cheniya, si. Sometimes kasi, mga patients naman, 40 years old ya too, misita ito man work up, misita ito mira. For those high-risk individuals, probably earlier, misita man work up ya. Like for example, cancer in the family, cheniya mga family history na yan heart attack. Si. So, probably they'll be more conscious. Correct. And that mas kasi ito, mas alarm sila. Those any mga diabetes in the family. So, they should seek more consult than, tego yan, miedo. Usually, sinita miedo eh, to know the truth. El stigma. Del mga, we really are afraid of truth, no? Yeah. Of reality. The reality. Sabi ato si, but... At na family. Taman din na ilang to si. Even smoker's cough gani. Smoker's cough lang si. That's the early part. Del pipe baga kasi abusado yung amo. Correct. So, pero tapos, smoker's cough lang si. You will never know. Baka el tiempo or baka alaman niya na otro el sintoma del dito el condition del cuerpo. So nagani one time doc din niyo uban no natin sa dilik kulig ng media patapos na lang dan ulit ang hipaya. Sila sila klase do tanbumos daw ele pero chain smoker. So di ba ang sila klase de sintoma or ta sintiyo siya do man check ya. No madeha. Baka cardiac el cause kel. Wow, baka na corazon. Si, tanbumos man like kung akustaw. You will never know. After all, hindi na to doktor. So, por eso yung estudyante natin mga doktor, kaya sila, kaya sila sabi, and sila el masabi. No, kita man pakwak doktor, man self-medicate pin. Kuan ko, lang haplas, auxiliar, duman sina. Kaya baka, hindi mas to desperta, buyag-buyag. No? Anyway, Doc, siguro dito yung mensahe kaya dat mga bibiyertes po. Okay. Ang muna siyempre na prevention siyempre is the basic treatment, no? Then also smoking cessation. Among the treatment modalities that we're giving, as I mentioned, they're all just improve the quality of life. Pulmonary rehab, kasi sa mga medicines na mga karo-karo at kamtadali, they're just to improve your quality of life. But then, a modality that can improve survival is smoking cessation for the COPD patients. So, improve survival, ese vida, makida largo ti vida, you stop smoking. Kaya kasi mga medicines na kamtadali kami, just to improve your quality of life. Correct. And it's expensive. Tupaw. No? For example, habla kay Dingyo, damon mentor na Manila, COPD is like diamond. It's expensive and forever. Diba? Diba quality of diamond, no? Unbreakable, diamond. No? Diamond is expensive and forever. The hardest mineral is diamond. Forever essay and expensive. Expensive treatment and forever essay. So forever. How to stop that? Then quit. Quit or do not start. Just don't. Don't try. And if yaman traya, then stop. Quit. Gracias contigo, Doc, no? Kung naldito yung mensahe actualmente, bindulit sa timely alatong topic, baka maybe pwede PD si Mami, si Daddy, si Mamang, or si Papang, kung mga members of the family for this Christmas alone. Pili ko na din sa mga members of the family to maybe como regalo también to stop smoking. Si. Di ba, Doc? Pwede, no? Wish del mga bata, mga anak. Wish del mga anak. Pang, no? Pa, stop ka na mag-smoke, gift mo lang sa akin for Christmas. Yeah, there are some. Yes. They stop smoking or kasi dilapo. Correct. Oo. So, or dila anak siya. Let's use this time, no? Maybe no ikaw man sa stasing TV, but siguro wake up call ya para di ato mga bibiyentes. Gracias contigo, Doc Eric Gallo, mga bisinas al di ato na espesyalista para este día, mga bisinos, no? Gracias kayo contigo, Doc. Isa servidor, mga bisinos, Albert Luna, El Manuel, que ustedes na otra semana. Semana, mga bisinos de la Pascua. Otra semana, so, mirahan kita. And kung nakilos mga actualmente, traffic at prinsipya. And yesterday, we saw que bien manada el que también shopping este tiempo. Lleno. So, exposed también na, Doc, last question. El mas bata pwede ayuda ka naton against este mga smokes and other... No, ay. Hindi la guarantee. Siguro, infectious. Mm-hmm. Pwede siguro ayuda. Okay. Pero otherwise, entra siyempre, very small particles kasi. They are less than 5 microns. Correct. So, jutay kasi, they will pass through the regular mask. Hindi le pwede mira, hindi ato naked eye. So, that's very tiny, no? Pero, again, no? Siguro, management na datong kwerpo. And iskuhi kita siguro, hindi kita andaan, sinela siguro. Sinela. Less polluted. Pero at least, na-meta kasi, mareventador. Tupaw. At least menos siya. Menos siya. So, no exhaust. Gracias mga bisinos. Happy weekend to ustedes. Hasta la otra semana. Araw lamang ng Pasko. Yes, Papa Bryce. Saan tayo? May bagong bar. Let's go. Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Titty Bar. New shape, new flavors. So, you like this bar? Cheers! New delightful experience. I have a big barkada. I have a big family. Making them happy is easy with the Dunkin' Donuts Big Deal. You get 3 boxes of donuts for $3.49. It's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Make more people happy with the Dunkin' Donuts Big Deal. This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station.